Gbǎví nǔkpɛ́nnɔ xɔ́ntɔn, gan ɔ́ xo nǔgbó, gan ɔ́ xo bɔ nǔwiwa mitɔn donu ɔ́, mi ko wá jí. Mǐ lɔmɔ̌ mǐ sɔgbe mɛ. Mǐ sɔgbe xá mi ganjí bɔ mǐ ná yi tan ɔ́ kpáxwé nú mi ɖě mi ko tunwun gbɔn é. Nǔwiwa donu ɔ́, é sɔ́ nɔ wa nǔ ɖěvo zɛ énɛ́ wú ǎ. Tan e ka nyí Aflíka gbéjí ɔ́ tɔn, tlala Benɛ́ɛ yíkúngban jí wɛ mǐ ɖe é ɔ́, nɛ̌ ka nyí gbɔn tawun e jí ɔ́, donu é wɛ nɔ yi bó nɔ yi kún tɔn nú mi, bó nɔ fɛ́ kɔ́ sín wú bǐ. Mɔjɛmɛ ée mi ma ɖó ǎ é ɔ́, mi nɔ ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɔ́ dandan. Égbé xɔ́n mɛ ɔ́, mǐ ná yi Ajǎ, Ajǎ Lǎlǒ. Dɔ̌n yi gbé wɛ mǐ ja bó ná byɔ́ hɛ̌nnu Xɛlɛgbɛ́ tɔn ɔ́ mɛ. Hɛ̌nnu Xɛlɛgbɛ́ tɔn ɔ́, hɛ̌nnugán e ɖo fínɛ́ é ɔ́, é tínmɛ nǔ gěgé nú mǐ dó nɛ̌ hɛ̌nnu énɛ́ ɔ́ ka wú kun gbɔn, fí e ka gosín. Mi ná se dó gbe dó vovo we mɛ, ɖó akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, Fɔngbe ɔ́ kpódó Ajǎgbe ɔ́ kpó wɛ ɖa nǔ titewungbe tɔn. Mi ná ɖó mɔjɛmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé tɔn zaanɖé din. Nǔ e ka nyí vodún mǐtɔn Sagbata ɔ́, é ɖɔ nɛ̌ a gbɔn tawun bo yi tɔ́n ɖo Ajǎgbe jí é jí, a ba ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɔ́, ɖěe a ɖo ayǐjínjɔ́n fínɛ́ din jǔun é ɔ́, mɔ̌ wɛ a nǎ nɔ bó ná ɖó mɔjɛmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé tɔn. Cóbónú mǐ ka ná yi Ajǎ Lǎlǒ dɔ̌n ɔ́, mi ná gbɔ bɔ donu ɔ́ kan e xo wɛ é ɖe ga e nɔ nú Danxomɛ sín tan ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ kpɛɖé ɖo akpá tɔn xwé. Ɖó to ɖé ɖo te bónú ɖɔ tan e ka ɖɔ nǔ dó nu tɔn é ɔ́, é ma sɔgbe bó ɖo lě gbínní ǎ ɔ́, mɔ ɖɔ to ɔ́ nɔ sixú ɖó nukɔn káká ɖé dín ǎ. Énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ nǔwiwa donu ɔ́ tɔn ɖe sín, bó ɖɔ lé tan Danxomɛ tɔn ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ bó ɖó alɔ wú dandan bɔ ɖěe tan nyí gbɔn fínɛ́ é ɔ́, è nǎ kpi tan tɔn ɔ́ tlɔlɔ tɔn, bó ná lílɛ́ aja ná alɔkpa ɖé ɖo fínɛ́ bɔ mɛ ɔ́ ná nyí yɔkpɔ́vú bónú xwe 1 géé wɛ ta n'i ɔ́, é hɛn ɔ́ tan e nyí to tɔn tɔn ɔ́, é ná jɛ kplɔ́nkplɔ́n jí cóbó wá ja susu gbé. Bɔ nǔ e wɛ ka zɔ́n bɔ donu jɛ kan énɛ́ ɔ́ xo jí din bɔ è nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bó wlán tan énɛ́ ɔ́ bɔ vǐ jɔ vǐ ná wá mɔ é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mǐ nɔ wá yi hɛn ɖě lɛ́ɛ nu, mǐ nɔ wá yi hɛn ɖě lɛ́ɛ nu. Nǔwiwa donu tɔn ɔ́, mǐ nɔ yi hɛn ɖě lɛ́ɛ nu bɔ tan e nyí tan hɛ̌nnu énɛ́ tɔn é ɔ́, mǐ nɔ se dó alɔ we jí. Bɔ mǐ nɔ kan xó byɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ jéɖé, bɔ ɖětɛ́ ka nyí ɖagbe ɔ́ ɖ'é mɛ tawun? Tan ɔ́ ɖokpó wɛ nɔ nyí, bɔ mɛ bǐ sín yɔkpɔ́vú jí káká yi mɛxó jí ɔ́, è nɔ xwedó, bó nɔ tunwun ɖɔ élɔ́ wɛ. A yi kanbyɔ́ Zǐnsú ɔ́, é ná ɖɔ lě wɛ nyí gbɔn, kanbyɔ́ Sagbo ɔ́, é ná ɖɔ nǔ ɖokpó ɔ́ pɛ́ɛ́ nú we. È nǎ ɖó alɔ wú, bó wlán Danxomɛ sín tan ɔ́ nú mi bɔ ényí mi wá yi ɖo xixa ɖě ɔ́, jǐmɛ ná jɛ mi, jǐmɛ ná jɛ mi dó to mitɔn wú. Hǔn, akpá énɛ́ xwé wɛ mǐ ná yi kpódó Daa Kpligidi ɖokpó kpó, Daa Sɛ́líjí. Agǒ ɖěká, mɛɖaxó ɔ́ wɛ gbajɛ̌ nǔ énɛ́ ɔ́ tɔn mɛ nú mǐ, ɖěe è ká zé azɔ̌ ɔ́ bó ɖo nǎ wa gbɔn é ɔ́. Gbɔ mi ná gbɔ, bɔ mǐ ná yi agba tɔn sá bɔ é ná ná mɔjɛmɛ gěgé mǐ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú. Mi gbɔ bónú mǐ ní yi agba tɔn sá hwɛ̌. Gbǎví nǔkpɛ́nnɔ xɔ́ntɔn, mi kúdó lěhwenu bó kúdó nǔwiwa mitɔn donu ɔ́ nɔ gbejí ná. Mǐ wá agba élɔ́ sá dandan mɛ. Égbé xɔ́n mɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó tan e ka nyí Danxomɛ tɔn jí. Alɔ ná jɛ wú. Un mɔ ɖɔ nǔ ɖagbe wɛ nyí bɔ mɛ bǐ ɖó ná lɛ asíkpɛ́ ná. Mǐ ná kɛ nu kpɛɖé dó akpá tɔn xwé. Ani wú wɛ ka zɔ́n tawun bɔ linlin mɔ̌hunkɔtɔn e wá tamɛ nú gbɛtɔ́ téwúngbéjú e zé nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn dó agun lɛ́ɛ? Mǐ yí Daa nú mi bɔ Daa ɔ́, é ná gbajɛ̌ mɛ kpɛɖé nú mi. Có mǐ ka ná jɛ xó ɔ́ jí ɔ́, é jɛ xá dandan ɖɔ Daa ní lɛ́ vɔ́ zé yěɖée sɔ́ xwlé to, bónú yě ná mɔ nukúnnú jɛ Daa wú gɔ́ ná. Daa, doo nú mi se a? Nɛ̌ a ka ɖe gbɔn, Daa Vǐayinɔ? Mǐ ɖo ganjí. Un ka xwé tɔn byɔ́ jɛ́n wɛ jɛ́n wɛ mɛ. Xwé ɔ́ ɖo ɖagbe. É ná cɛ nú mi nú afɔ e mi sɔ́ bó wá fí é. Yě mɛ e ɖo yɛ ɖagbe ɖagbe kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ba bɔ mi lɛ́ vɔ́ sɔ́ miɖée sɔ́ xwlé mi. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Clotaire Gbɛhanzin. Un nɔ sɔ́ énɛ́ bó nɔ́ dó xo jokó ná bó nɔ́ dó ba nǔ ná. Nyǐkɔ nyí ɖésú tɔn tawun, é byɔ́ akɔ ce tɔn mɛ énɛ́ nyí Daa Sɛ́líjí Agǒɖéká Gbɛhanzin. Gbɛhanzin. Énɛ́ wɛ nyí nyǐkɔ ce. Ɖó nɔtɛn ɖě jí, é ɖɔ a nǎ nyǐkɔ kpɔ́n gǔdo, nyǐkɔ wɛ énɛ́ nyí nú mì. Nyǐkɔ. Nǔnywɛ́ nɔ ylɔ́ dó jǐ ce bɔ é nɔ víví nú mì é ɔ́, é nɛ́. Ɖó un ɖɔ Sɛ́líjí wɛ un ɖe. Sɛ́líjí wɛ mi ɖe lɛ́ɛ. Tɔ́gbó ce ka nyí Agǒɖéká, é ɖɔ Agǒɖéká má dó han ɖo tán. Aglǒbesé ɖokpó géé nɔ nɔ tɔ nu bɔ a nǎ ɖe lɔ krúrú ɔ́ ɖe nɔ krúrú. Mlɔ́ yi gbé ɔ́ un ɖe ɔ́. É wá ní nɔ a jí vǐ gěgé bó jɛ dɔkun, bó ná kplé wɛ nyí mɔ̌. Mɛ é wɛ nyí mɔ̌. Nǔ nyí ɖagbe wɛ. Bɔ è nɔ sɔ́ dó wǔtu mɛtɔn. Nǔwiwa donu ɔ́ jí wɛ mǐ ɖe, mǐ ka tunwun ɖɔ mi ɖo tɛn ɖaxó ɖé mɛ ɖo nǔwiwa donu ɔ́ tɔn jí. Étɛ́ mi kɔn nɔ wa ɖo fínɛ́? Tɛn ɖě nyí kpɛví ǎ mɛ kɔn sɔ́ nú mɛ. Mɛ e ɖo gbɛ̌ta ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ wěgbó ɖaxó. É nyí tito axɔ́sú ma ɖó gbeɖé mɛ. È nɔ ylɔ́ ɖɔ Racine Africa é ɔ́, ɖɔ dodo e jí è jínjɔ́n é, hɔ̌nkan dodo e jí è jínjɔ́n é ɔ́, lé è ní nɔ wěgbó énɛ́ jí. Bónú azɔ̌ e ɖo fínɛ́ ɔ́, mǐ ná kplé bó ná wa. Mǐ ná nɔ dó yovógbe, mǐ ná nɔ secrétaire général. Wěgbójínɔtɔ́. Wěgbójínɔtɔ́. Azɔ̌ e nɔ wa nú gbɛ̌taví lɛ́ɛ ɔ́, é nɛ́. Mi bo kú dó azɔ̌ mitɔn se a? Oo, mǐ mɔ ɖɔ Racine Africa, nǔwiwa donu, tan e nyí tan mǐtɔn é, ayǐ mǐtɔn jí, Aflíka gbéjí ɔ́ tɔn, tlala Benɛ́ yíkúngban e jí wɛ mǐ ɖe é tɔn, mi nɔ jɛ hun dó ta tɔn mɛ. Mi lɔ mi ɖo kan tɔn xo wɛ, é fá ɖěbǔ ǎ. Wǔvɛ́ tɛ́ ka ɖ'é mɛ nú wěgbójínɔtɔ́ kpódó yě mɛ e lɛ́ dó mi bɔ mi ɖo azɔ̌ wa kwínnyákwínnyá lɛ́ɛ é kpán? Oo, azɔ̌ e ɖo fínɛ́ é ɔ́, é ɖó wǔvɛ́. Wǔvɛ́ wɛ mǐ ka ná kpɔ́n bó ná gɔn ma tɔ́ d'é wú ǎ. Ɖó agban ɔ́, é ma nɔ tlélé ǎ wɛ, bó ma jlɔ́ ayǐ ɔ́, do wɛ azɔ̌ ɔ́ ko gosín. Lě e mǐ mɛ mɛwito, Danmɛto Benɛ́to ɔ́, yovo kpó mǐ kpó mǐ wá kplé, ma ɖó nukún tɔn gbé ɔ́, é hɛn nǔ gěgé gblé. Bɔ mǐ sɔ́ nyí mǐ ɖésú ɔ́ ǎ, mǐ ka sɔ́ lɛ́ nyí yovo ɔ́ ǎ, bó gbɔ ɖo tɛ́ntin. Bɔ nǔ e nyí hwɛndo mǐtɔn tlɔlɔ bɔ tɔ́gbó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ ko ɖó é ɔ́, yě xɔ akpa. Yovo lɛ́ɛ tɔn ɔ́, mǐ ka sɔ́ lɛ́ sɔgbe d'é wú ǎ, bɔ égbé din ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ ná húzú kan d'é wú, bó ná tunwun fí e mǐ gosín é, nǔ e nyí tɔ́gbó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn ɖo alɔ ɖé alɔ ɖé nu é, bó ná to. Cóbɔ gbɛ ɔ́ hun nukún é ɔ́, akɔta ɖě lɛ́ɛ lɔ ɖó ɖě ɔ́, mǐ ná sɔ́ gɔ́ nú mǐtɔn bó ná yi nukɔn. Ná yi nukɔn. Kléwún mɛ tɔn wɛ un ko bɛ́ sín nyikɔ wú yǎyá. Bó ɖɔ a byɔ́ to ɔ́ mɛ din bó kan nǔɖé byɔ́ mɛɖé din ɔ́, nǎ ka nyí nǔ e yě nyí é kanbyɔ́ yě ɔ́, yě nɔ sixú ɖɔ ǎ. Yě nɔ sixú ɖɔ ǎ. Ée nɛ́, ɖó yovo nyikɔ ɖé wɛ è nɔ ɖɔ è ko sɔ́ mì, nyi ko nyí Roland, nyi nyí Rose, è ka kanbyɔ́ nǔ bɔ yě tunwun ǎ. È kan tɔ́gbó yětɔn sín nyǐkɔ byɔ́ ɔ́, yě nɔ sixú tínmɛ ǎ. Nǔ e Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́ ka ɖɔ mɛ jí lé hwi ní nyí bó sɛ́ we dó hɛn nǔ a ɖe é nɛ́. Ényí Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́ gɔ̌ ɛ gú a, nǔnywɛ́tɔ́ ɖaxó wɛ. Ganjí, ganjí. É ɖó mɛwi, bó ɖó yovo. É ɖó mɛwi bó ɖó yovo. Bɔ midɛɛ ka jɛ hun dó azɔ̌ énɛ́ ɔ́ sín tamɛ din bó ɖo wiwa wɛ, bɔ é ná jɛ hun gbé bó jɛ kan gbé ɔ́ dandan sín kan xo wɛ mi ɖe é ɔ́, wǔvɛ́ ɖ'é mɛ nú mi, mi ko tunwun ɖɔ wǔvɛ́ ná ɖ'é mɛ, azɔ̌ wiwa jɛ́n ka ná nyí. Dandan. Un ba ɖɔ mi ní ɖɔ wǔvɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ ɖě we atɔn mɔ̌ nú mǐ ɖo. Wǔvɛ́ nukɔntɔn ɔ́ nɛ́ nyí akwɛ́ xwlá akwɛ́ ɔ́. Nɔ jɔ ayɔ nyǐkɔtɔn mɛ avɛ ɖo akwɛ́ gbé wɛ é tɔ́n sín. Éeǒ, azɔ̌ wɛ byɔ́ mɔ̌. Ɖó a nǎ yi ba do nú nǔ, bó ná ɖɔ, bó ná xwísé, bó sɔ́ dó atɛ ɖé jí, bɔ mɛɖé ná se, bó mɔ xó ɖɔ d'é wú, bɔ a nǎ má gbɔn fí ɖé fí ɖé ɖo gbeɖé gbeɖé mɛ ɔ́, è mɔ ɖɔ azɔ̌ ɖaxó wɛ. Azɔ̌ ɖaxó wɛ. Ɖó fí e mǐ ɖɔ mǐ ná bɛ́ sín akpáxwé tɔn ɖokpó tíin bɔ mǐ ɖɔ tan toto Danxomɛ tɔn ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ wlán. Benɛ́ tɔn ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ wlán. Mǐ jǎwe xó énɛ́ ɔ́ jí zaanɖé din. Ée nɛ́. Mi ɖɔ mi ná sɔ́ mi tɛn e mɛ mi ɖe ɔ́, mi ná gosín fínɛ́ bó yi agɔ̌n ɖé agɔ̌n ɖé jí. Nǔ énɛ́ ɔ́, égbé xɔ́mɛ din ɔ́, mǐ ɖó zokɛkɛ́, mǐ ɖó mɔ̌to. Ami nabí ɔ́ mɛ sín xó ɖɔ gbé mǐ ja wɛ zɔ́n bɔ mǐ bɛ́ kwɛ́ xó énɛ́ ɖɔ ɖi. Mǐ jɛ ná byɔ́ ami kpo ǎ mɛ, mǐ ka ɖo mɔ̌to ɔ́ ná xɔ wɛ a? Mǐ ka ná xáya. A ka xáya akwɛ́, a ka ná sɔ́ jó. Ɖó ée mǐ jɛ ɖo fí din mǐ ɖo atɛ gblogblo ɔ́ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ ɖ'é jí. Bɔ mǐ nɔ sɔ́ hwenuxó fí ɖé fí ɖé tɔn sɔ́ nyi atɛ jí, bɔ nǔ e mɛɖé tunwun ɖ'é wú é ɔ́, è nɔ bló. Nǔ énɛ́ nǔ mɛ ɔ́, mɛɖé ko bló gbeɖé ɖ'ayǐ ǎ. È nɔ se hwenuxó mǐ jɛ mǐ nɔ yí. Bɔ é nyí dafɛ́tɛn, bɔ dafɛ́tɛn kɔn ɖo xó yí wɛ ɖo fínɛ́. Xó ɔ́ Blǔju tɔn wɛ kɔn nɔ yí. Mi ka yí Blǔju tɔn xó yi ɖɔ fínɛ́ ɔ́, a nǎ yi ba do ná. Ɖo hɛn nǔ e xó énɛ́ tíin ɖé, akɔ nǔ e tíin ɖé, taligbé wɛ ɖé, afɔligbé wɛ ɖé, atɛ́ntín wɛ ɖé ɔ́, mǐ ná gbɔn fí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Abɛ́ nú fí a ka ná xá mɔ̌to ya. Mɛ ɖě ka ná kplá we. A ka ná hɛn mɔ ɖé bɔ xó e mɛ ɔ́ ɖiɖɔ a nǎ yi d'é mɛ. Mɔ énɛ́ ɔ́ kwɛ́ wɛ xɔ. Kwɛ́ wɛ xɔ. A ka ná sɔ́ wá dě. Xɔsá bó ná wa azɔ̌ lo. Bó ná lɛ́ vɔ́ wlán bó lɛ́ vɔ́ to ɔ́. Azɔ̌ wɛ é nyí. Azɔ̌ wɛ é nyí. Nǎ lɛ́ wá fínɛ́ zaanɖé din mɛ. Mǐ mɔ ɖɔ gan e din ɔ́ mi jɛ hun jɛ dó nǔɖé sín tamɛ jí. Mi ko ɖo tan e nyí to ɔ́ tɔn sín kan xo wɛ ɖ'ayǐ. Amɔ̌ din ɔ́, mi lɛ́ ɖɔ jí è nǎ lɛ́ vɔ́ bó jlá ɖó ka wɛ a, kabǐ mi ná lɛ́ vɔ́ bó lɛ́ vɔ́ bǐ bó wlán? Nɛ̌ wá gbɔn bɔ linlin énɛ́ wá tamɛ nú mi? Mi ko ɖó tan ɔ́ ɖ'ayǐ ǎ wɛ a, kabǐ è wlán gbɔ? Tan ɔ́, a ɖo tɛn tɔn mɛ ǎ. È ji we, baba se gbɔn nu ɖé nu ɖé nu, tó ɖé tó ɖé nu wɛ. Bɔ nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ ɖɔ mɛ jí lé, ayǐ hɔ́n hǔn è nǐ lɛ́ ba kpɛɖé, bónú tínmɛ ɔ́, è nǐ lɛ́ mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Nǔ énɛ́ ɔ́, to kplé bó wa azɔ̌ ɖé tíin bó nɔ kpa acɛ dó wěma kplɔ́nkplɔ́n nǔnywɛ́ kwítíkwítí hwɛndo nu bɔ è ylɔ́ ɖɔ UNESCO é ɔ́, é ko yi xwe 40 mɔ̌. Bɔ é ɖɔ mɛ jí lé, Mɛwito ɔ́ bǐ sín hwenuxó e è ɖɔ nú émí wɛ é se ní wlán. Amɔ̌ to ɖokpó ɖokpó ní wlán étɔn, bɔ to ɖé to ɖé jɛ jí. Benɛ́ɛ fí ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka sɔ́ nǔ énɛ́ bɔ é myá nukún nú mǐ ǎ. Singa tomɛ din ɔ́, togán e ɖo dɔ̌n é ɔ́, é sɔ́ tuto ɖokpó ɖó te, bɔ é ɖɔ è nǐ vɔ́ Singa sín to ɔ́ bǐ wlán nú émí. Bɔ è ko ɖe wɔ fí e yě jɛ é ɔ́, é hwe ɖěbǔ ǎ. Ayǐ sɔ mɔ̌ mǐ yi dɔ̌n é ɔ́, mǐ ba do ná bó yi kan xó byɔ́. Ɖó mɛɖé ko nǔɖé bló wɛ ɔ́, bó hwɛ ɖo to mɛ yi kan éyɛ́ tɔn byɔ́, bɔ é ná nyí nǔ ɖagbe. Bɔ mǐ lɔ mǐ tunwun ɖɔ mǐ ná bló mɔ̌ ɖo fí. Bɔ yě ka ɖɔ nú mǐ ɖɔ mɛ jɛ ja blǒbló gbé ɔ́, lé mǐdɛɛ tɔn mɛ kplɔ́n wěma bɔ é yi jǐ bɔ alavɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ kplé bó ɖ'é wú, bɔ émí ka mɔ ɖɔ nǔ wɛ è wa nyi do. Lé mɛ e nyí nǔnywɛ́tɔ́, bó ma yi azɔ̌mɛ ɖo dɔ̌n ǎ, bɔ é nyí gleta sín nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ hwenuxó to ɔ́ tɔn yětɔn gěgé tɔn hú émí. Bɔ émí gbɔ lɛ́ awezun kán bó ɖo yě gɔ́n yi wɛ. Lé mǐ jɔ abɛ́ mǐtɔn hǔn, mǐ ní dɔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí d'é mɛ, bónú mǐ bǐ ná tunwun nǔ e sín xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe é. Hǔn nǔ énɛ́ ɔ́, togán ɔ́, é wɛ wlɔ énɛ́ ɔ́, è nɔ sɔ́ dó kɔ ná, bɔ é nɔ mɔ tɛn bó nɔ jɛ. Nǔ e zɔ́n bɔ togán mǐtɔn Sisi Djéra Patrice Talon adǎn ma cyó n'i nú azɔ̌ e é bɛ́ bó ɖo hɔnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo vǐvɔ́ bló wɛ. Dɔkun mǐtɔn e nyí Dadá lɛ́ɛ tɔn bɔ è sɔ́ yi yovo gúdo é ɔ́ ɖɔ è nǐ vɔ́ sɔ́ wá é ɔ́, azɔ̌ ɖagbe wɛ. Amɔ̌ è ma lɛ́ vɔ́ tan mǐtɔn bó wlán ɔ́, azɔ̌ e bló é ɖe ɔ́, é ná gbo glitɛn ɖó fí ɖé. Hǔn azɔ̌ énɛ́ mǐdɛɛ ɖɔ mǐ ná yá wǔ jɛ nukɔn, bó ná bɛ́ blǒbló, bó ka ná sɔ́ xwlé. Bó ka ná sɔ́ xwlé mɛɖaxó ɔ́. Mǐ ná lɛ́ wá mɛɖaxó ɔ́ sín xó ɔ́ jí zaanɖé din, ɖó azɔ̌ e wa wɛ mɛɖaxó ɔ́ ɖésú ɖe ɔ́, ɖo akpá tɔn xwé ɔ́, un mɔ ɖɔ é jló ná dó gbe ɖokpó ɔ́ xá é wa wɛ mi ɖe é. Tan mǐtɔn wɛ mi jló ná lɛ́ vɔ́ wlán nǔgbó nǔgbó ɔ́ din. Ée mǐ nɔ se ɖ'ayǐ é ɔ́, nɛ̌ ka nyí gbɔn nú din tɔn e bló gbɔn gbé mi ja yi? Ée mǐ nɔ se ɖ'ayǐ é ɔ́, a nǎ ɖɔ hwetɛ́nu wlǎnwlán tɔn ka bɛ́ yi. Hwenuxó ce zɔn mɔ̌ vǐ, Xɛxó, Ajanuxlá, Nɔcyɔ́vǐ xó. Énɛ́ ná ɖɔ mǐ ɖe ǎ. Énɛ́ wɛ alisá xó wɛ, nǔnywɛ́ nɔ ɖ'é mɛ mɛ. Bɔ è nɔ ɖɔ gbɛmɛ sín walɔ lě nɛ́. Din tɔn nyí mɔ̌ ǎ. Nǔ jɛ bɔ è mɔ bɛ́ sín akɔ e ɖo to ɖé mɛ, to ɖé mɛ, totaligbé, tofɔligbé, totɛ́ntin fí, akɔ énɛ́ lɛ́ɛ yě ka gosín. Mɛ̌ ka nyí mɛ nukɔntɔn wá nɔ fínɛ́ lɛ́ɛ é? Nɛ̌ yě ka to yěɖée gbɔn? Bɔ mɛɖé mɛɖé á xɔ to, è sɔ́ Danxomɛ mɔ̌ din, bɔ è ɖɔ mɛ lɛ́ɛ dɔn, è gosín Ajǎtádó, bɔ yě gosín dɔ̌n, bó wá gbɔn nɔnɔ ɖoɖo mɛ, bó wá gbɔn Alada. Yě wá nɔ Alada é ɔ́, mɛɖé á gbɔn Xwɛgbo, è mlǎ ali bó yi tɔ́n ɖo Agbǒmɛ ɖo Xwawě, mɛɖé á yi tɔ́n ɖo Acacɛ, mɛɖé ka cí Alada fínɛ́ ɔ́, nǔ e bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ ɖɔ. Ɖó yovo lɛ́ɛ e tlɛ wá bó ba to tɔn é ɔ́, yě ma se gbe mǐtɔn lɛ́ɛ nɛ́. Bɔ xó e è nɔ kanbyɔ́ é ɔ́, è tínmɛ yě nɔ sixú tunwun bǐ ǎ. Mɛ mǐtɔn ka mɔ jǒnɔ bónú jǒnɔ ja nǔ ɖɔ gbé ɔ́, è ɖɔ ɖě tínmɛ nɔ sɔ́ sɛ́xwé ɖe. Bɔ hwenɛ́nu ɔ́, mɛ yi azɔ̌mɛ kɛ́ɖɛ́ nɔ mɛ ja ɖɔ hwenuxó. Égbé din ɔ́, è mɔ ɖɔ mɛ jí lé, yě mɛ ma yi azɔ̌mɛ ǎ bɔ nǔ ɔ́ ka nyí nǔ yětɔn bɔ é jɛ é ɔ́, tɔ́gbó tɔ́gbó yětɔn lɛ́ɛ sín nǔ ɔ́, yě nɔ vɔ́ ɖɔ è nɔ mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Xlɛ́dó tɔn ɖokpó din è sɔ́ Dadá Gbɛhanzin e yovo hwan wá din bɔ è blǒ káká é ɔ́, mɛ gěgé ma mɔ nukúnnú jɛ Dětɔ́ wú nɛ́. Dětɔ́ wɛ ka tó nɔ hwɛ̌, bó bló sun mɔ̌kpán ɖo fínɛ́ ɖibla yi 7, 8, bó to nǔ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ có lɛ́ wá mlɔ́ ali, wá yi tɔ́n ɖo Acɛceɖigbě. Mɛ e ka ɖo Dětɔ́ wú, bó byɔ́ Jijanu-kan mɛ, Yɛ̌kan-mɛ, fí énɛ́ lɛ́ɛ mi kplɔ́n kan xó ɖě byɔ́ yě ǎ, bó kɔn nɔ Kútɔ́nu kpowun, bó hɛn xó bó nɔ ɖɔ xó ɔ́ nɔ kú se. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ná gbɔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí gɔ́n, bó ná vɔ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, bó ná vɔ́ to. Nǔ e mi ɖɔ fínɛ́ din bó lɛ́n fí lɛ́ɛ sonu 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 ɔ́, mi ɖɔ ná yi gbɔn fí énɛ́ lɛ́ɛ. Bǐ lɛ́ɛ nɔ gbɔn. Azɔ̌ énɛ́ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ sín alɔ mɛ mi ko ɖɔ fínɛ́ din ɖɔ yě mɛ nyí mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ tlala ɔ́, kplɔ́nyijǐ-alavɔ énɛ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, yě bló ɖě ɖ'ayǐ. Mɛ ɖětɛ́ lɛ́ɛ mi ka dɔn dó wǔ din bɔ è nǎ wa azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ xá mi? Mɛ lɛ́ɛ sukpɔ́. Ɖó atɛ mǐtɔn jí din ɔ́, kó a nǎ mɔ Dadá lɛ́ɛ. Mɛ e ɖo Dadá tɛnmɛ é, mɛ e nyí chef canton é. É ko tunwun ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ ko tíin bó ko kplɔ́n walɔ énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ yě nyí wěmakplɔ́nmɛtɔ́ linsinmɛ tɔn, abǐ kplɔ́nyijǐ-alavɔ sín mɛ lɛ́ɛ jɛ kó ɖo fínɛ́. Yědɛɛ nɔ ko bló nǔ énɛ́. Yě ka mɔ ɖɔ jí émí ɖokpónɔ yě kún sɔ́ nɔ kpé wú ó. Lé mɛxó mǐtɔn e ɖo hɛ̌n énɛ́ lɛ́ɛ nu, toxo énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ tɔ́gbó tɔ́gbó yětɔn lɛ́ɛ ko ɖɔ xó ɔ́ nú yě lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ dɔn yě. Lé e yi gɔ̌n é kún nɔ víví sɔ è sɔ́ yě dó gbɛ̌ ɔ́ mɛ ó. Bɔ din atɛ mǐtɔn jí ɔ́, mi ná mɔ mɛ e nyí dadá dadá ɖé, chef canton, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mi ná mɔ yě ɖ'é mɛ. Bɔ din ɔ́, yě ko ɖo xó ɔ́ Blǔju tɔn ɖɔ xá mǐ wɛ, bó tunwun azɔ̌ énɛ́ ɔ́ mɛ bǐ xwíí tɔn wɛ, bɔ è nǎ sɔ́ bó ná bló. É ka nyí yědɛɛ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ǎ. Dɔ̌nkpɛvú ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ è jɔ ɖo kɔ́ta énɛ́ lɛ́ɛ, bó tunwun ɖɔ nǔ lě ɔ́, é jɔ ɖo fí lě. Nǔ e ɖɔ mi ɖe é ɔ́, gbe énɛ́ gbe ɔ́, è dó vodún lě kpe. Vodún énɛ́ kpá nyɛ nɔ gbɔn bó nɔ yi azɔ̌ mɛ. Midɛɛ bǐ ka tunwun axó xó tɔn ɖɔ wɛ ɔ́, é ná ɖɔ nú mɛ ɔ́, yě gɔ́ nú mǐ bɔ mǐ ɖ'é kɔn, bó ɖo xó lɛ́ɛ dɔn ɖo nu yětɔn mɛ bó ka ɖo sísí wɛ. Fí e mǐ ɖo jijɛ wɛ din é ɔ́, mǐ má to ɔ́ ɖó fí dó vovo atɔn: Afɔligbé ɖe, Taligbé ɖe, tɛ́ntin, Danmɛ Benɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́ ɖo fínɛ́. Bɔ énɛ́ ɔ́, é zlɔ́n taxú ɖě lɛ́ɛ. Bɔ mǐ bɛ́ Akpá fítɛ́ tɔn? Danxomɛ xóxó ɔ́, Danxomɛ xóxó ɔ́, è gbɔn Agbǒmɛ mǐtɔn bó gbɔn Kɔ́vɛ, è tɔn ɖidó Savalu gbɔn fí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mǐ sɔ́ dó Danxomɛ xóxó ɔ́ mɛ. Azɔ̌ e mǐ wa fínɛ́ din é ɔ́, mǐ ko bɛ́ sín Tado, bó gbɔn dɔ̌n káká bá jɛ Alada, bó dó Kɔdo, bó bɛ́ sín Dǒgba Kligɔ́, bó mɔ Gǎnyixɛsú, bó mɔ Dǎkó, Xwégbaja bɔ Dadá e bɔ ɖ'é wú é ɔ́, mǐ ɖ'é wú káká din bɔ fí e mǐ ɖe fí din ɔ́, Dǎgbéhanzin jí wɛ mǐ ɖe din. Bó ná gosín fínɛ́ bó yi tɔ́ mǐtɔn ɖaxó Dadá Gbodiago gɔ́n, bó yi canton lɛ́ɛ gɔ́n, vodún tɛ́ tɛ́ ka nɔ fínɛ́, xɔga nabí e nɔ fínɛ́, nɛ̌ è ko nɔ wa vodún sín lɛ̌ gbɔn, è nǎ sɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí bó ná tínmɛ. Tuto tɛ́ è ka ɖó, nɛ̌ dadá lɛ́ɛ è ko nɔ hɛn to gbɔn, kponugán lɛ́ɛ nɛ̌ è ko nɔ sɔ́ gbɔn, gouvernement yě lɔ ɖó gouvernement yětɔn. Nǔ e ɖɔ mi ɖe din bɔ è nɔ jí lé acɛkpikpa dɔn afɔ wá to kɔ ɔ́, dadá lɛ́ɛ ko ɖó. Ɖó dadá lɛ́ɛ Agbǒmɛ, bó ka kpa acɛ káká wá Glexwé, bó ɖó yovogán ɖo dɔ̌n, bɔ é ɖo azɔ̌ wa wɛ. È ɖó mɛ ɖě bɔ é ɖo azɔ̌ xá Maxi lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n, fí ɔ́ gbé ɖo azɔ̌ wa dɔ̌n, mi ka tunwun nɛ̌ è ka bló gbɔn. Alada fínɛ́ dadá Agbǒmɛ azɔ̌ wa wɛ. Nǔ e ɖɔ mi ɖe din nɛ́ é ɔ́, azɔ̌ mi ɖo wiwa din ɔ́, è nǎ wá se Agaja sín xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖ'é mɛ ɖo Savi bɔ tan lɛ́ɛ bǐ ná ɖ'é mɛ ɖɔ mi ɖ'é mɛ. Oo, un ɖɔ nú we ɖɔ má sa gǔ nú we bá a ɖɔ mi acá te a? É ko ɖ'é mɛ, bɔ è ko bló Blǔju tɔn é wa nǔɖé ɔ́, mǐ ná sɔ́ agǔ ɔ́ bó ná lílɛ́ ta tɔn. Bɔ é wá jɛ ɖiɖɔ jí ɔ́, è nǎ tunwun lě e dadá Gaja ɔ́, lě e ka ɖɔ gbɔn bɔ é wá Alada gbɔn é, lě e wá Savi gbɔn é, ani é ka bló káká bɔ mǐ jɛ nǔ sa xá yovo lɛ́ɛ jí, ɖó nǔ lɛ́ɛ nɔ gbɔn agbeta yó mɛ, bɔ mǐ jɛ xixɔ jí ɔ́, a nǎ jɛ énɛ́ bǐ xwíí tunwun jí. É ka jɛ énɛ́ bló jí ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n tɛ́ wɛ é ka ɖó, bɔ Danxomɛ ɔ́, é wá ɖo gblǒgblǒ ɖaxó ɖé jí é ɔ́, è nǎ tínmɛ. Ɖó è ɖɔ mɛ jí é kɔn jlá sá dó kewu ó. È sɔ́ to ɔ́, é nɔ ɖo hlɔ̌nhlɔ́n ɖé jí wɛ. Hwenu e Gǎnyixɛsú Dǎkodonu yě xɔ to é ɔ́, to wɛ yě xɔ. É ma ka dó agba sɔ tɔ́ mǐtɔn Xwégbaja hwenu nɛ́. Ée dadá Gaja bló étɔn bɔ to ɔ́ bló ɖ'é jí ɔ́ vo wɛ. Dadá Gezo hwenu ɔ́, a nǎ ɖɔ kéyika tɔn. Ko mɛ ná xɔ nǔnywɛ́ ɖo así tɔn. É mǐ nyɔ́ ɖo fínɛ́ bó bɛ́ gblé. Nǔnywɛ́ fínɛ́. Nǔ jɛ din ká bɔ mi mɛ mɛxó lɛ́ɛ mi cí te dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí bó ɖɔ jí è nǎ wlán dandan bɔ vǐ jɔ vǐ ná wá se tan jɔ tan ɔ́ é ɔ́, un ba bɔ mi ná lɛ́ zé nu mitɔn bó ɖɔ ná. Le tɛ́ ka ɖo tan ɖokpó mɛ bɔ é hɛn ná nyɔ́ nú vǐ, bɔ vǐ hɛn ná jɛ hun dó ta tɔn mɛ? Vǐ ɔ́ tan ɔ́ mɛ wɛ è ji dó bɔ é ka tunwun ǎ. È ji vǐ ɔ́ dó tan ɔ́ mɛ, ɖó kun e mɛ è ji éyɛ́ dó é nɛ́, to e mɛ è ji éyɛ́ dó é nɛ́. Bɔ é ma ka tunwun ǎ, é ná wa xó yi ɔ́ ta kpowun sín. Ényí égbé din é ɖɔ xó ɖé din ɔ́, Flansé yovo wɛ ɖɔ lě, nǔ ɖě tɔn bló lě ɔ́, é wɛ gɔ́ ta yětɔn mɛ. Mǐ jló ná ɖɔ énɛ́ ní nɔ kɛ́n ɖokpó, bɔ to yětɔn hɛn yětɔn sín xó ɔ́, yě ná tunwun. Yě tunwun ɔ́, yě ná mɔ tɛn bo ɖe afɔ tɔn. Nǔ e mi jɛ wěma wlán din ɔ́, mi ná xa din é ɔ́, nǔ e ná wa mǐ ɖe dó agba ɖo fínɛ́. Mǐ ɖɔ káká bɔ ényí nǔ ɔ́ sɔgbe din ɔ́, vǐ kpɛví e ɖo xɔ 2 mɛ é ɔ́, é ná ko ɖo è ɖo Agaja, é ná ko ɖɔ dadá Danmɛ tɔn wɛ. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ tunwun agbeta ɔ́ lě nɔ xá jí gbɔn é ɔ́, yɔkpɔ́vú e xɔ 2 mɛ é ná ko jɛ mɔ̌ tunwun jí. Gbɔn alɔkpa tɛ́? Nǔ ɖé tíin bɔ è nɔ bló, mɛ ɔ́ bande dessinée, égbé din ɔ́ è nɔ xa. Yě kún nɔ xa din nǔ e è nɔ ɖó bande dessinée mɛ din ɔ́, lě e mɛ ɖě tɔ́n bó xá mɔ̌to ɖě jí gbɔn, kɛkɛ́ ɖě jí, ɖo yovo tomɛ, nǔ lɛ́ɛ nɔ kplɔ́n yě. É ɖo kpɛví, é ná ko jɛ mimɔ jí. É ná ko jɛ nǔ e hwexɔ é mɔ jí. Makpo ɖíe, é ko jɛ mimɔ jí ɖo nǔ tɔn mɛ. Bónú è wǎ mɔ makpo ɔ́, dadá ɔ́ nɔ hɛn makpo. Bɔ makpo ɔ́, nǔ lě wɛ é kɔn nɔ wa. É ná jɛ tuntun jí. Éeǒ, vǐ ɔ́ jɛ susu jí mɔ̌ ɔ́, Nǔ e mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖu bɔ lanmɛ nɔ nɔ ganjí é ɔ́, é jɛ élɔ́ kplɔ́n jí nɛ́. Bɔ é ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé, éeǒ, è nɔ ɖu wɔ̌kóli kpódó fɔnma kpó bɔ é nɔ nyí nǔ ɖagbe ɔ́, è nǎ jɛ kpínkplɔ́n jí sín vǔ. Sín vǔ. Ɖɛkpɛ nyínyí ɔ́, nyɔ̌nu tɔn ɔ́, é nyí yovo sín mɛkúkú sín aza e mi nɔ bɛ́ dó ta é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ è nɔ mɔ ɖɛkpɛ mɛtɔn ǎ. Éeǒ, dadá lɛ́ɛ hwenu ɔ́, yě ko nyɔ́ ɖɛkpɛ kpó dokɔ́ ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ kpó. Égbé din é ka húzú mi bɔ mi mɔ mɛkúkú ɖa ɔ́, mɛ bǐ ɔ́ fɔ́n ɖó ta céɖéɖé. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ jɛ ɖiɖe sín taglo mitɔn mɛ jí. É kɔn nyí akwɛ́ vǔ ǎ. Éeǒ, é vɛ́ axi, è nɔ xɔ nǔ nɛ́ ká mɔ xɔ nú caki 400 mɛ. Céɖécéɖé bɔ un nɔ se. Ká asisa vǔ wɛ nɔ wá ta mɛtɔn. Kwɛ́ énɛ́ bǐ wɛ ka dɔn yi yɛ. Bǐ wɛ ɖo dɔn yi wɛ. É víví nú mi tawun bɔ mi gbajɛ̌ mɛ nǔ énɛ́ ɔ́ tɔn. Ta ɖokpó bɔ mi sɔ́ dó te bo ná wlán wɛ, to tɔn wɛ. Axɔ́sú ɖé ka kpa acɛ nú to. Tlala wá acɛkpikpa e ɖo fínɛ́ din é ɔ́, é kpódó gbɛ̌ta tɔn kpó, yě ka mɔ do nú azɔ̌ e wa mi ɖe a? Yě ko mɔ do tɔn ǎ. Ali klɛ́ jɛ́n mǐ ɖe dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌. Ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, un ɖɔ mɛ jí lé, togán e ɖo to nu é ɔ́, é sá mɛ jɛ́n ná yi. Kpódó gǎn hɔnyitɔ́ nɔ kpa acɛ dó nǔnywɛ́ dodó to tɔn é ɔ́, yě ɖó ná tunwun. Ɖó nǔ e zɔ́n bɔ yě ná tunwun é ɔ́, yě ná tunwun ɖɔ tozɔ́ ɖaxó wɛ bɔ è ɖo blǒbló wɛ. Bɔ mǐ ka ko bɛ́ é ɔ́, mǐ ná má alɔ dó yětɔn. Mǐ ka jɛ alɔ dó yětɔn gbɔn lě e è nǎ tó gbɔn é ɔ́, yě gɔ́n jɛ́n mǐ ná yi. Hǔn nyɛ gbɔn yɛkan towe mɛ tlóló, bó ylɔ́ togán sísí Patrice Talon, bó ɖɔ é ní wá yí siká nú ɖagbe ɖagbe élɔ́ dó kɔ. Ɖó azɔ̌ e wa wɛ é ko ɖe ɖo hɔnmɛ lɛ́ɛ wú é, nyɔ̌nu ago ɖo jǐ é lɛ́ɛ lě bló gbɔn, bó sɔ́ dó jǐ wɛ é ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ. É ma ka nɔ te ɖó fínɛ́ ó. To mǐtɔn Benɛ́ɛ sín hwenuxó ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ wlán. Nya tɔn Singanu ɔ́ bló, Macky Sall bló, yě ko asíkpɛ́ xo n'i wɛ. Ani ma ka xɔ asíkpɛ́ nɛ́ n'i ǎ. É ɖíe mɔ kɔn bɔ mǐ ná xɔ gidigidi ǎ é. Ali ɖé wɛ ná gbɔn ɔ́, mǐ ná mɔ. Gǎn hɔnyitɔ́ Abimbola élɔ́ ní hun ali nú mǐ, bɔ mǐ ná tínmɛ azɔ̌ e wa mǐ ɖe, bó ka ná xlɛ́ ɖɔ mɛ jí mǐdɛɛ ba do ná ɖo Singa tomɛ é ɔ́, yě ɖɔ mì ɖɔ lě e è nɔ bló gbɔn é ɖíe. Lé mǐdɛɛ lɛ́ɛ ní lɛ́ jɛ nukɔn nú émí. Émí jɛ sɔ́ ɖó kplɔ́nyijǐ-alavɔ sín xɔsá kɛ́ɖɛ́ é ɔ́, émí bló nǔ hwe ɖ'é mɛ, bɔ mì wá jɛ wezun kán jí bó jɛ dokɔ wa jí. Lé mǐdɛɛ lɛ́ɛ ní dɔn yě ɖó kpɔ́, asɔn ɖokpó, lé dokɔ sín azɔ̌ ɔ́, bɔ mǐdɛɛ mǐ nɔ wá lɛ́ ta ná. Hǔn mǐ ná ɖɔ xó n'i bɔ é ná se, ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ lɔ ná tunwun ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ɔ́, mǐ ɖo lɛ̌ tɔn lɛ́ wɛ. Acɛkpikpa ɖo ayǐ ɔ́, é se ɔ́ nɔ dó tókú se mɛ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n. Ani lɛ́ ba bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ nyi gbe hwan sɛ́ dó yě mɛ nyí xomɛnyɔ́tɔ́ bɔ yě kɔn nɔ jɛ hun dó to yětɔn mɛ sín tan jí lɛ́ɛ ɖɔ alɔgɔ́ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖó vlafo, kabí mi ɖó hudó yědɛɛ tɔn a? Nya, mɛ sín hwɛndo wɛ ma ka ɖó ɖo ali énɛ́ xo ǎ, mɛ ɖokpó ɖokpó ní ajɔ fún d'é mɛ wɛ sín. Ée mǐ bɛ́ sín mɔ̌ lo, bɔ è se, bɔ togán se, gǎn hɔnyitɔ́ e nɔ kpɔ́n todɔkun nǔnywɛ́ dodó wɛ jɛ sise jí é ɔ́, mɛ ɖě lɛ́ɛ ná ná jiɖe. Ɖó mǐ ɖo to ɖé mɛ din bɔ nyǐkɔ ɖé tíin nɔ jɔ ayɔ gidigidi ǎ. É ɖɔ kayi mǎ lɛ́ kpé fí bǐ bɔ è nɔ wlán nǔ ɖě tɔn ǎ, mɛ xo ɖu gbé wɛ è ja sín. É wɛ mǐ ɖɔ ényí yě mɔ ɖɔ axɔ́sú mɔ do ná, bó tunwun nǔjɔnú wa yě ɖe, bɔ mǐ wlán dó wěma mɛ ɔ́, wěma mǐtɔn ɔ́, é ná yá wǔ nyɔ́ se nú yě hú mǐ jɛ gɔ̌n yětɔn jí, a ɖɔ dɔ̌nkpɛvú ɖé lɛ́ɛ, mɛxó ɖé lɛ́ɛ bɔ yě ɖo nǔ ba ɖu ba bó bɛ́ xó. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ bɛ́ tito ɖě bɔ dó ɖě wú bɔ mǐ ɖésú ɔ́ tó bɛ́ hwɛ̌. Ɖó azɔ̌ e wa mǐ ɖe ɔ́, akwɛ́ e mǐ ɖo jijɔ ɖisí amyɔ lɛ́ɛ wɛ mǐ dó blǒbló ná mɛ. Mǐ ɖésúnɔ lɛ́ɛ sín kanvíván. Ganjí, nǔtín din mɛ ɖɔ din ɔ́, nyɛ gosín fí din Kútɔ́nu nyɔ̌nu hwǐngbá gbǒ mɛ din ɔ́, nyɛ mɔ nɔ te ɖo hwɛgbó sɔ mɔ̌ ɖ'ayǐ nɛ́. Un lɛ̌ tínmɛ ko mɛ jí fí lɔ lé hwɛgbónu kan mɛ wɛ é jɛ ɖe bɔ un gosín fínɛ́ kpowun ɔ́, un nɔ gán mɔ̌to, bó ní ba mɛ ɔ́ sín xwé bó nɔ́ nɔ. Mɔ̌ jɛ́n gbɛ̌ ce ɖěvo tíin, bɔ éyɛ́ se xó énɛ́ ɔ́, jija wɛ é kɔn nɔ nɔ. É ná sín azǎn atɔn ɖíe ɔ́, nǔkanbyɔ́ jɛ́n è ɖe bó ɖo do ba ná wɛ mɛ. Mɛ ɖé kɔn jɛ sansi ní, ayǐ ɖésú wɛ nɔ ɖe tɔn. É ka yi fínɛ́ ɔ́, è nɔ flí zinkpo có nɔ se xó. Mǐ ko ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wú, bɔ è nǎ mɔ ɖɔ mǐ ɖó jlǒ tɔn, bó ɖo blǒbló wɛ. Hǔn énɛ́ ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ lɛ́ɛ ɔ́, éeǒ, è nǐ sɔ́ alɔ bó dó yě. Hǔn wlɛnwín e ɖíe mǐ ɖe é ɔ́. Nɛ̌ un ka mɔ ɖɔ azɔ̌ midɛɛ tɔn é gbɔn vo nú gǎyimǎnu lɛ́ɛ tɔn mɛ, ɖó gbǎví nǔkpɛ́nnɔ mǐ ɖe din bɔ mɛ bǐ ɖo yɛ mɔ wɛ. Gǎyimǎnu ɖě wá gbǎví nǔkpɛ́nnɔ gbeɖé bó ɖɔ nyi ɖíe. Gǎyimǎnu ɖíe, mɛ ɖé ko ɖɔ mɔ̌ gbeɖé ǎ. Yě nɔ glá ǎ. Yě mɛ e ka ɖo mi kpɔ́n sɛ́ dó élɔ́ lɔ yě nyí yɛyinɔ ǎ mɛ. Gbɛtɔ́ téŋgbéjú lɛ́ɛ wɛ, yě ná dó tókúse mɛ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n axó mitɔn gǔdo tɔn bɔ mǐ ná lɛ́ ta nú nǔwiwa élɔ́ ná. Tlala dó tan sín azɔ̌ e wa mi ɖe jí. Tan sín alixo ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé, donu é wɛ ɖo azɔ̌ énɛ́ wa wɛ. Do sín nǔ ɔ́, mi ma tunwun ɖɔ mɛ jí lé, nǔ e ɖo hɔ̌nkan jí wɛ nyí mɔ̌ a? É wɛ sɔ́ énɛ́ dó así ná. Ɖó mǐ ɖo gbɛ̌ta axɔ́sú ma ɖó nu ɖ'é mɛ é ɔ́, mǐ lɛ́ ɖó gbɛ̌taví jlɔ́jlɔ́ ɖó ali ɖé ali ɖé xo. Bɔ mǐ ɖo fínɛ́ din, mǐ ɖo donu bɔ è nɔ ɖɔ donu Zoukoline. Mǐ ɖo donu bɔ é nyí Ouémé Plateau. Mǐ ɖo donu bɔ é nyí Borgou Atacora. Bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ yě ɖo azɔ̌ wa ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ. Bɔ mǐ nɔ wá dɔn bǐ xwíí ɔ́, mǐ ná sɔ́ cáká bó ná dó wa azɔ̌ ná. Donu Zou ɔ́, é ka ɖo yiyi wɛ bɛ́ hwe ɖěbǔ ǎ. Mɔ̌ jɛ́n nǔ bǐ nɔ ɖe, mɛ ɖě lɛ́ɛ nɔ anyɛ wlí. Bɔ azɔ̌ e wa è ɖe ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ. Bɔ mǐ ná ɖɔ nú yě ɖɔ mɛ jí lé, yě ní ɖó jiɖe ɖó mǐ wú, mǐ lɔ ka ná ɖó jiɖe ɖó yě lɔ wú, bɔ mǐ ná ɖe wěma énɛ́ lɛ́ɛ tɔn, bó ka ná ɖo ɖiɖɔ blɛ́ vɔ́ ɖɔ ɖó Nyandago ɖo agbo nu bó ɖe jɔ́ mɛ, un ɖɔ gbɔn jǐ bó ɖɔ ɖo do. Gǎn hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó tó dɔkun ɖo nǔnywɛ́ lixo é, mɛɖaxó Abimbola, mǐ mɔ é ná víví nú mǐ. Bɔ togán Sisi Jɛ Patrice Talon, é wɛ kɔn lɛ́ ɖe gbe bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ nɔ yi. Mǐ mɛ axɔ baba mɔ jɛ́n dandan. Nǔwiwa donu ɔ́ tɔn, étɛ́, ali tɛ́ jí wɛ è ka sixú gbɔn? Ali tɛ́ jí wɛ è ka sixú gbɔn tawun lobo yi sá fɛn yě mɛ e nyí mɛ bo ɖo xó ɖɔ wɛ din lɛ́ɛ é ɔ́? Fítɛ́ è ka ná gbɔn? Éeǒ, nǔ égbé din ɔ́, è ɖǒ alǒkan ɔ́, xlɛ́xlɛ́ tɔn, numéro tɔn mi ɖɔ é ɔ́, énɛ́ ɖo dǐndín gbɔn atɛ ɔ́ jí gbɔn fínɛ́ é ɔ́, è mɔ é nɔ yá wǔ nyɔ́ wlán. Hǔn mi ní vɛ́ kpínkpɔ́n lě e ɖo dǐndín gbɔn wɛ é ɔ́, mi ní ɖo kpínkpɔ́n wɛ. Énɛ́ mi ná sɔ́ gba mǐ. Énɛ́. Hǔn alǒkan e ɖo dǐndín gbɔn gbǎvínǔkpɛ́nnɔ mitɔn sín nukɔn din nɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná wlán bó ná sɔgba donu sín mɛ lɛ́ɛ, Racine Africa sín mɛ lɛ́ɛ, nyɛ ná gbɔn yɛkan tɔn mɛ lobo ná dó gbe nú gǎn e xwe aza nú gbɛ̌ta axɔ́sú mɔ dó ná ma ɖó nǔɖé mɛ, mɛɖaxó mǐtɔn Serge Atín Zovɛ́, mɛɖaxó nɛ́ ɔ́ mɔ ɖɔ président mǐtɔn nɛ́. É ɖo nǔɖé bló mɛ ɖé tínmɛ nɔ ta tɔn. Mǐ ɖo gbe ɖe wɛ. Bó ɖɔ jí é kú dó azɔ̌. Azɔ̌ ɖagbe. Aziza nɔ sɔ́ nǔ lɛ́ɛ gbɔn jǐ tɔn. Má nyí mɔ̌. Nǔ ɖé gbɛn aziza ɖé así tɔn. Má nyí mɔ̌ ɛ. Énɛ́. Mɛxó lɛ́ɛ ka ná hɛn xɛ. Mi mɛ e nyí gbehwan sɛ́ dó din lɛ́ɛ tlala, acɛkpikpa e ɖo ayǐ din é, mǐ tunwun tɔn mɛ jí azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn mi zé dó alɔ mɛ jɛ́n wɛ mi nɔ wa bɔ to wɛ nɔ xo alɔ ná. Mi bló élɔ́ bónú ɖɔ jí to mǐtɔn é ná yi nukɔn ɖo tan mi ɖésúnɔ tɔn sín akpáxwé. Nǔwiwa mitɔn donu ɔ́, é jí wɛ mǐ ɖe, bɔ é ka ko fó ǎ. Akpáxwé ɖɔ xó dó nɛ̌ è lǒ bló gbɔn bɔ tan mǐtɔn lɛ́ yi jǐ tawun ɔ́, é jí wɛ mǐ ɖe din, bó yí dǎ mǐtɔn Sɛ́lí jí nú mǐ bɛ́ gbǎjɛmɛ ɖě nǔɖé lɛ́ɛ nú mi. Nɛ̌ è lǒ wa gbɔn bɔ tan énɛ́ ɔ́, è lɛ̌ vɔ́ lo tun dó alɔkpa vo bɔ vǐvú e ná nyí yɔkpɔ́vú ɖó xwe ɖokpó géé ɔ́, é ná wú jɛ tan tɔn tun jí ɔ́, nǔ énɛ́ sín kan xo wɛ yě ɖe. Nǔwiwa mitɔn donu ɔ́ ka kpo ɖo kangbɛ d'é nu wɛ mɛ, lo ɔ́, akpáxwé élɔ́ ɔ́, mǐ ná tó sú nǔ dó hwɛ̌. Ɖěe è ɖo azɔ̌ wú gbɔn é nɛ́, bɔ nǔnywɛ́tɔ́ ka mɔ ɔ́, é hɛn ɔ́ é ná ɖɔ dandan ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ è ɖó ná gɔ́ alɔ ná. Ɖó tan ɖokpó ɖo te nú to ɖokpó ɔ́, dɔkun wɛ nyí. Dɔkun wɛ nyí bɔ gǎn lɛ́ɛ ɖo xó élɔ́ ɔ́ sí wɛ, è nǎ nɔ gǔdo ná ɖěbǔ ǎ. É ná cɛ nú daá mǐtɔn Sɛ́lí jí, bɔ din ɔ́, mǐ ma ná yi Ajǎlalo a? Mǐ ná yi Ajǎlalo lobo nɔ hɛ̌nnu xɛlɛ́gbé tɔn ɔ́ mɛ, tan ɖagbe ɖagbe e kún kplá hɛ̌nnu mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, a ba ná se yě nɔví. Mǐ yí hɛ̌nnugán nú mi ganjí, lo lɛ́ yí sagbatágán e ɖo hɛ̌nnu mɔ̌hunkɔtɔn nu é. É wɛ un ɖɔ dó vodún mɔ̌hunkɔtɔn nu wɛ, Pasteur des Diables. Mi ná mɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, bɔ é ná gbajɛ́ nǔ gěgé tɔn mɛ nú mi. Un ko ɖɔ nú mi, gbe ɖokpó ɖokpó we se gbé wɛ mǐ ja ɖo Ajǎgbéjí fí din. Ɖo Ajǎgbéjí, Ajǎlalo ɔ́, Fɔngbe wɛ a, Ajǎgbé wɛ a, è nɔ dó ɔ́ lobo nɔ dó hézéhézé tɔn. Mɛɖaxó mǐtɔn Fabien Gogán kpódó nǎjínɔ mǐtɔn Amúsu, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ xo kan bɔ yɛ ɖagbe ɖagbe e ná dín din lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná mɔ. Un ka ná byɔ́ mi ɖɔ è ja tomɛ tɔn sín tan se gbé ɔ́, ayǐ e è nɔ jínjɔ́n bó nɔ vo bǐ fɛɛ. Má byɔ́ mi ɖɔ fí e mi ɖe fínɛ́ din lɛ́ɛ é ɔ́, mi vo, mi vo bónú yɛ ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ ɔ́, yě ní jɛ dǐndín wá yi jí. Mɛgán, mǐ dó gbe. Nyɛ sɛ́n jɛ si mi ŋkɔ a? Nyɛ jɛ si mi ŋkɔ. Ló yɔ nɔ mi o. Yɔ nɔ mɔ Ɔba Olú, roi Ayikpɔ. E fiɔ ŋkɔ mi o tɔ ni. Eyɔn. Sabaɖe ɔ, nya kpe ná a byɔ mi se mi adre mɛ ni wɛ ɖe ka nci onu nú mɔ Ɔba Olú. A byɔ mi se mi adre ni. Ɔ, un ɖe kuku kɛngbɔ hwe mi a va nyi e fiɔ ɖe. Mi o tɔ ŋkɔ ɖe, un ɖe kuku mi a si a na mi a? Nyɛ tɔ ŋkɔ ɖe. Ovǐ lɛ́ɛ ní mɔ Xɛlɛ́gbe Benjamɛ́ɛ. Xɛlɛ́gbe Benjamɛ́ɛ. Nyi onunu i mɔ Xɛlɛ́gbe ɔ́, miɛ sín aɖe mɛ nɔ mì wɛ ɖe ka? Un ce onú i mɔ Xɛlɛ́gbe ɖé. Vodún kɔ yɔ. Alɔ ve mɛ yí otínmɛ dó. Nkɔtɔ́ ɖé. Nɔ e le nunywí wa kɔ e zinzin mɛ. E le nuvún wa kɔ e zinzin mɛ. Gbe ɖe ka ŋa va ke. Yí amɛ pli ŋa va kpɔ́n jɛ nu. Èyí onu ɖó fɔngbe mɔmɔ. A wa na bo wa nǔɖé bǔ ɔ́, xíxlɛ́gbe wɛ è nɔ flín. Tɔ mɔ Xɛlɛ́gbe. Evegɔ́ lɔ ɔ́, ɖ'ayǐ fí ɖé kíká ma se xeví gbe go. È yi Vodún a se xeví afan kɔ. È yi ayɔ tomɛ cán a se xeví afan kɔ. Safi safi xlɔ mɛ. Lo ní nɔ hán nɛ. Fí mi so yi va cí lǎlo, alo lǎlotɔ́ mi nyi a? Ɖé fí ɖé mi so va yi va cí lɛ́ɛ ba, fí mi so. Sí mǐ só wá cí lǎlo kán mɛ ɖé, Tado mǐ só. Tado. Sí mǐ só, mǐ wó tɔ́gbé wó só Tado ɔ́, có gbɔkɔ va jɛ Duxwe. Có va jɛ Duxwe ɔ́, nyɔ̌nu cí e du ɖe ɔ́, e nyi Nágó. Òwú ní mɔ Dɔyi. E ɖu nyi Nágó e nyi Kétutɔwé. E va yi efyɔ́ e du gbɔ lé Duxwe. E va yi kpɔ nɔví ɛ. É mɔ fí asú va yi lɛ́ ma, é mɔ e va ɖo asú dó lɛ́. Yi otɔ́ nu xoxo. Amɔ̌ tɔn nu mɔ cí aja tɔn nu mɔ cí o jɛ sa dagbe dagbe ɖé. Lé mɛ gán e va efyɔ́ gbɔ kéŋ va le egbe ká dó ɔ́ ko dó mɛ lɔ ma. Mɛ lɔ ma. Ye mɔ o, ye nɔví e ɔ́. Eyi wɔ jɛ sinu lɛ e ya xwe. E ɖu lɔ gbɔ va la alo. E xaza xaza e yi e du gbɔ. E kpɔ nɔví ɛ. E kekekekekeke. E va nu nɔ e du ví nyi Gɛnlin. Gɛnlin yi ji Xɛlɛ́gbe. Eye va nɔ e du mɔ Gɛnlin ayi nɔ ye gbɔ. Ma nɛ Duxwe yi, tí mǐ só Tado ɖe Duxwe mǐ wó tɔ́gbé wó va jɛ. Jɛnkɔ. Jɛnkɔ. Có mɔ e Duxwe ɖé. O kan nɔ nu le nɔ lɔ ya. Ahan. Efyɔ́xwe ɔ́. Efyɔ́xwe ɔ́, yɔ mɔ. E Duxwe. Yi gɔmɛ nyi mɔ, axwe ɖěbǔ dodo bǔ nɔ o. Efyɔ́ ŋkɔ dɔtɔ mɔ, axwe ɖěbǔ. Yi dodo gbe bǔ nɔ go, dodo ɛ lɛ nɔ tɛgbɛ. Tɛgbɛ. Ahan. Yi tínmɛ cí mɔ Duxwe ɖe. Yɔ va tɔ́ Xɛlɛ́gbe, Xɛlɛ́gbe nu. Yi o va ji Xɛlɛ́gbe kúdó e nɔví ɛ kplé dó lɛ. Lé mǐ va va lǎlo dó nɛ. Mǐ va cí lǎlo. Va cí lǎlo nɛ. Eyan. Un jí mɔ mi adré nú mì ló ɖi ni ti dó. Ɛ nɔ ji vǐ o wa ɖi ti ɔ́. Tasinɔ we yi wa ɔ́ dɔn nɔ ɛ. Ɛ na ta si tasinɔ nɔ yi ta adré nɔ ko yi nu. Eyan. Ló ɖi ni ti dó ke. Nɔ jɛn sɔ agbo ɔ́. Un ka se axwídó xɔ. Có xwídó xɔ, tasinɔ wá xwídó xɔ. Có xwídó xɔ, un ka se kɛ mɛ tɔ́ wǎ ɖe òtí. Bɔ xo wǎ tó hwehwenu mɔ, asó ɖokpó asó ká se ká. Awu nɔ tasinɔ cí a va ɖe vǐ lɔ òtí. Asó ɖokpó nɔ ɖe ká awu ɖo ta nɔ ɖe vǐ lɔ. Asɔ ɖa nu. Ɛ suklo ta ni. Vǐ nɔ la ɖu nu plɔ. Bɔ xo asɔ ɖe òtí. Asɔ lɔ é ɖó awǎjijɔ ni. A ná vǐ kpán vɔ. Asɛ lɔ, asɔ kpán vǐ lɔ. Izlayɛ́li sin. Nsú kpáxwé nɛ́. Nyɔ̌nu kpáxwé ɔ́, nú è ji nyɔ̌nu sí ɔ́, un ka dlɛ́ mɛ wǎ xwídó xɔ, un ka dlɛ́ mɛ tɔ́ wǎ gbe ɖi ti. Agbo wǔ kokló. Amɛ ve. Asɔ ká se ká nɔ, tasinɔ wó cí wá ɖe ti. Wǎ va ɖe ɖěví ɔ́ ti, awu kokló ta nɔ ɖěví lɔ. A sɔ́ nyǐkɔ sɔ́ xɔ n'i, nyǐkɔ ce atɔ́, a sɔ́ ná. Hwenɛ́nu nɛ́ yǒ va ná nɔ, è ɖo ko ɖó ho zinɔ lɔ nɛ́. Ya tɔ́ zé kpánkpán, é wǒ ɖi ní tidó nɛ́. Ahɛn, dida sɔ́ nyǐkɔ sɔ́ n'i. É wǒ ɖi ní tidó nɛ́. Zinɔ lɔ. Avi lɔ lɛ́ nɔ mɔ zinɔ lɔ. Cí owu kokló ɖó ta nɔ zinɔ lɔ. Zinɔ lɛ́ɛ a sɔ́ ɖu. È yá jwi. Cí a jwi ɔ́, a va ná nyǐkɔ ɖězi lɔ, a va xwlé ɖó, a ná ho. Din ɔ́, a sɔ́ kpɔ́ jijɔ nɔ è zě lɔ ɖo wɛ ní dó nɛ́. Égbé ɔ́, mǐ kpɔ́ mɔ́ èví sugbɔ lí, í jɔle mi o hɛn nu, í sugbɔtɔ o vǎ yi ci gbejí gbé mɔ́ yodágbe gbɔ vǎ xwe, í šiši ná xwe. Le akɔta mi o tɔ mɛ ɖé, mǐ nya mɔ amɛ tɔ́ hán ó cán lí sugbɔ. Nyí ná ta ɖó yo vǎ šiši gbɛ́ yo ɖě be jí nú mɔ́ yo á vá hɛn nu mɛ ɔ́. Nyí ná ta ɖó yo sí nɔ ná xwe ɔ́, mi mɔ jɛ mɛ wɛ ɖé ká? Mɔ jɛ mɛ, lé mɔ jɛ mɛ wɛ ɖé ká. Lé mɔ jɛ mɛ dó ɔ́, è nyí nú mɔ́ famille ɖé ká, famille ɖo lí. O ɖě yí wǎn nú wǒ nú nɔ we o. Nɔ o ví o le gbejí. Kéké í gbɔkɔ í hɛn nú mì gbɔ vǎ xwe ɔ́, é yi ɔ́ ɖé wó vá gbɔ nɔ go. Nɔ ɖé yi wa accident é kú ɔ́, ayi tɔn dɔn babla ɖo wú. Famille ɖo mɛ lɛ́ɛ hán le. Mǐ se ná hán. Vɔ mǐ wó famille mɛ ɔ́, ɖé lɛ́ɛ hán mǐ wó famille mɛ go. Nɔ mǐ wó ví có le gbejí wɛ o pléŋ gbɔnɔ, é gbɔnɔ vá xwe. Lalo lɛ́ɛ ɖé lɛ́ɛ hán go. É nyɔ́. Cí mi nu sabaɖé mɔ́ akɔta ɖé ká ɔ́ mɛ ɔ́, nɔ o gbɔ vá xwe vá wa nǔɖé ká ɔ́, í jɛ gbejí ɔ́, nɔ o ɖě kú ɔ́ wa tɔ́ dɔ lě lé ɖé. È nu o ɖó nɔ nɔ wa alo lé nyǐ nɔ dó ɔ́? Oui. Ɖó mǐ wó nyí gbán cɛ ɔ́, nǔɖé ká è nyí. È kɛ ɖe akpɔ́ jun le fi ɖo we. È kɛ akpɔ́ eyu le fi ɖo we. È kɛ akpɔ́ ɖo anya adó afi gbaza. Ahan ké xomɛgble nɔ mǐ wó có agbetɔ ce nyí gbán jí lɔ wó nɛ. É kpɔ́ cí mɛ ɔ nya mɛ jun. Mɛ ɖo nya mɛ yu. Nɔ mɛ ɖé wó le wó hɛn nú yi o ɖé lɔ nɔ nɔ. Í xomɛ vé le xomɛ nɔ we ɔ́, è nyí hán nú jɔ mǐ se nɔ. Ɖé anyixwe nɛ ba nɛ ba tɔ o tɔgbi tɔgbi o nu mɔ jɔ nɔ hán nú se nɔ. Vɔ lalo lɛ́ɛ ɔ́, un ná hán ɖe lalo lɛ́ɛ dó nɔ nyɛ go. Xomɛvévé tɔ́ nɔ o ɖé lé o hɛn wa yɔ wɔ, ŋkɔ ce o hɛn wa ná wɔ. Dǎká xotɔ́. É wa yɔ mɛ ná mɛ o. É wa yɔ wɔ. Cí mǐ vá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kpɔ́ mɔ́ o tá hǒjǔ nú ó dó gli nu. Í mǐ kpɔ́ mɔ́ mi ake ɖo hǒjǔ ɖé dandan é sɛn nɔ le akɔta lɔ mɛ. Alo cɔ́ci ɖěɖé mi yi nɔ le lɛ́ɛ a, mi ɖo hǒjǔ ɖé vlavo é sɛn ná? Nyɔ̌nu ɛ ɖé, è nyí nyɔ̌nu kpɔ́ ba. Tɔgbí nyɛ ɖé. È yi sɛn Sakpata kékékéké ba ta si nɔ da nyɛ. Sakpata. Da nyɛ ɖé, Sakpata si è nyí, Dlangan si è nyí. Cí da nyɛ ɖé vá li ɔ́, è vá jɔ alɔ nɔ nyɛ. Nyɛ nɔ vá le nú sɛn kɔ yɛ. Yɔ nɔ hǒjǔ lɔ mɔ́ Sakpata. Sakpata yi nɔ. Sakpata yi nɔ. É nyɔ́. Tɔkúnɔ ka xwé tɔn vi ɔ́. É tó ɖagbe. Xwí nyɛ nǔɖé bɔ mi kpá yi dó ta ce bɔ é sí nɔ lé é jí bɔ mi ɖ'é wú. Din ɔ́, nyi kpó mi kpó mǐ ɖe ɔ́ ké o. Dohun ɔ́ tó lo. A ɖɔ nǔgbé fɔngbe ná hɛn vún wɛ mǐ ɖe mɛ. Ma ná do hwehwe la. Xó jɔ xó a? Ayi. Ná xó dó kpɛɖé. Mi dó gésí mi mɛ ɖo yɛ ɖagbe kpɔ́n ɖɔ Adǎnkanlin kpó nyi kpó agbasa ɖó mi ko ɖɔ dó Ajǎgbé mɛ, mi ɖɔ dó Fɔngbe mɛ nú mì. Mɛ akpan nukɔn lě bó ɖo xó kanbyɔ́ wɛ ɔ́, nyɛ wɛ nyí Ɔba Olú, roi Ayikpɔ. Avǔn wa dǎn ayi ɖó kpɔ sí a? Gɔgɔɖɔgɔ. Ajikanmɛ nɔ gblé ajikwín a? Ka xwé tɔn byɔ́. Ajikanmɛ un ɖe. Mi lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɖokpó, mi lɛ́ ɖɔ ɖokpó nyɛ ɖésú. Eya. Un lɛ́ ɖɔ ɖěvo ɖakwɛ́ ná yi. Ɖɔ nú mì o. É nyɔ́ se, é nyɔ́ se. A nɔ kan xó byɔ́ mɛ xó dín mɛ. É víví nú mì dín. Ma ɖɔ ma ɖɔ nyi ɖɔ. Ɔba Olú, mi tó tín. Ɔba Olú. Ɔba Olú, mi tínmɛ nú mì. Roi Ayikpɔ. Avǔn wa dǎn ayi ɖó kpɔ sí a? Ayi ɔ́ kpɔ tɔn wɛ. Ajikanmɛ nɔ gblé ajikwín a? Ajikanmɛ un ɖe. Alɔ wa dǎn sɔ́ ɖo ajikanmɛ ǎ. Kó kwín ɖo xo tɔn mɛ ká ɖo mlɛ́mlɛ́mlɛ́. Nya. Ŋkɔ ce nɛ́. Ka xwé tɔn byɔ́. Xwé tó ɖo ɖagbe. Ayɔ hun kpɛɖé ɖo lan ce mɛ. Mama ce azɔn wegɔ́ ayɔ nu hwɛ ɖo tókpa wɛ. Bɔ nɛ̌ ɖɔ gbɔn è ka ɖe bo ɖɔ Ɔba Olú, mi tínmɛ nú mì dó. Axɔ́sú to ɔ́ tɔn. Axɔ́sú to ɔ́ tɔn. Wɛ nyí Ɔba Olú. Ayikpɔ, Ayikpɔ, mi tín Ayikpɔ mɛ nú mì. Ayikpɔ. Étɛ́ já ɖe fínɛ́ din? Ayǐkúngban jí ɖé un ɖe. Avǔn ná wa dǎn mi ná wlí kpɔ a? Avǔn wa dǎn wlí kpɔ, ayi ɔ́ kpɔ tɔn wɛ. É vɛ́ títí. Adǎn nyi wɛ bɔ mi jɛ mɛ. Adǎn nyi wɛ o. Mɛ xó lɛ́ɛ wɛ ɖɔ nyi jɛ mɛ bɔ un jɛ. Mi ɖo zinkpo ɔ́ jí égbé din, mi wɛ nyí axɔ́sú lǎlo tɔn égbé din. Égbé din. Axɔ́sú Ayikpɔ sín agbasá ɖíe mǐ ɖe. Ɖɛkpɛ mitɔn è kpɔ́n bó sɔ́ mi ɖó zinkpo ɔ́ jí a, kabǐ nɛ̌ mi ka gbɔn bó wá zinkpo ɔ́ jí? Mɛ nabí ka nyí mɛ e gbɔn zinkpo ɔ́ jí din bɔ mi ka wá fí ɖé gbé? Abǐ kwɛ́ e mi ɖó wú wɛ zɔ́n bɔ è ɖɔ mi wá jínjɔ́n zinkpo ɔ́ jí a? Akwɛ́ wú wɛ è sɔ́. Nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí gbɔn fínɛ́? Voilà. Akwɛ́ wútu wɛ è sɔ́ mì ǎ. É ka nyí ɖɛkpɛ wútu wɛ è sɔ́ mì ǎ. Nǔ ɔ́, kwékwe kpo azan é nɔ kpo vǐ ɖó do. Ganjí, è ɖɔ mɔ̌. Axɔ́sú ɔ́, ahan baɖa ɖo axɔ́sú jɛ nukɔn towe fí. Ahan baɖa. Ahan baɖa. Adidokpá kanlin ma ze. É wɛ ɖo axɔ́sú. É gosín fínɛ́, Sogbosí jɛ fínɛ́. Ée Sogbosí gosín fínɛ́ é ɔ́, nɔ ce tɔ́ Sojínɔ Aganga Bonɔ. É wá jɛ fínɛ́. É yi zaan káká, Sojínɔ wá gosín fínɛ́. François Gbɔ̌kpa, é jɛ Gblanmasí Wɛ̌kɛ́, é wá nɔ azinkpo ɔ́ jí. Bó nɔ fínɛ́ káká bó wá yi. Éyɛ́ yi é ɔ́, Alatɔn wá yí azinkpo ɔ́. Alatɔn. Wá yí azinkpo ɔ́. É sɔ́ afɔ ɖokpó lě ɔ́, nɔ xwedó e. Sɔ́ afɔ ɖokpó lě ɔ́, nɔ xwedó e. Káká, Alatɔn wá sún asɛ́n. Alatɔn wá sún asɛ́n é ɔ́, zinkpo ɔ́ jɛ dǐndán jí, bó jɛ dǐndán jí, bó jɛ dǐndán jí. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn? Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn? È ɖɔ Gazúsí ní kpɔ́n azinkpo ɔ́. É ɖo azinkpo ɔ́ kpɔ́n zaan ɖé, é sún asɛ́n. Bɔ mǐ wá, tomɛxó lɛ́ɛ bǐ wá kplé, sage lɛ́ɛ mɛ bǐ wá kplé, bó wá zé fatɛ́. Okú. Bó ɖɔ mɛ̌ ka nɔ azinkpo ɔ́ jí bɔ fífá wá to ɔ́ mɛ, bɔ to ɔ́ nyɔ́, bɔ jǐ ja bɔ è dó jinukún bɔ jinukún slɔ́. Káká aji wá sɔ́ mì. Nǔ ɔ́ nɛ́ ka nyí tɔ́ ce nɛ́. Tɔ́ ce nɛ́. Nyɛ sɔ́ to fínɛ́ wɛ nyí. Un gbɛ́ bó ɖɔ un kún xwe zinkpo jí nɔ gbé ó. Un gbɛ́ bǐ bó ɖɔ un kún ná nɔ zinkpo jí ó. Ɖó azɔ̌ e wa un ɖe ɔ́, é kún ná mì temps bɔ nǎ jínjɔ́n xɔ mɛ ó. Mɛxó lɛ́ɛ hwenu wɛ axɔ́sú nyɔ́, bɔ è nɔ kpa acɛ bɔ a ɖɔ lě ɔ́, to ɔ́ bǐ ná ɖo nǔ wa nú we wɛ. Ganjí. Din fítɛ́ ka nyí bɔ wá nǔ xɔ bɔ ná ɖo xɔ mɛ bɔ wá nǔ ná gbɛ́, un kún ná nɔ zinkpo jí ó. É un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, zinkpo ɔ́ cí fínɛ́. Káká wá yi bló accident. Accident ɔ́ wá bló. Bɔ é ɖɔ nyɛ ma jínjɔ́n zinkpo ɔ́ jí ǎ ɔ́, é kún ná nyí nɔví tɔn ó. Fí e wá yí gbe bɔ a jínjɔ́n zinkpo ɔ́ jí ɖe nɛ́. Zinkpo jínjɔ́n nyí jǒmɛ nú ce wɛ ǎ. Hǔn fánú wɛ, fánú wɛ mi wá jínjɔ́n fí ɖe. Aji wɛ ɖe mì, aji wɛ sɔ́ mì. Bɔ ényí un gbɛ́ ɖɔ un kún ná jínjɔ́n jí ó ɔ́, é ná nyɔ́ nyɛ sɔ́ gbɛtɔ́ ǎ wɛ zɔ́n wá yí gbe bɔ a jínjɔ́n jí. Émí gbɛ́ din, é ka wa nǔ dó mi wú hwɛ̌ din sín. Ée un ka gbɛ́ wa nǔ dó wǔ, é ka jɛ ba ɖé mɛ hwɛ̌, có wá yí gbe bɔ a jínjɔ́n jí. Hǔn fá nyɔ́ nɛ́ sín. Fá nyɔ́ nǎ ɖɔ kún fá kún nyɔ́ wɛ, é má nyí ɖɔ zinkpo énɛ́ jí jínjɔ́n ǎ ɔ́, mi sɔ́ mɔ mì ɖo fí din ǎ. Xó jɔ xó ǎ. Mawu ná lɔ nǔmɛsɛn lɔ gán yí gbe ǎ. Amǐ, amǐ, amǐ. Nǔ ka nyí fá nǔgbó, adɔkunnɔ, nǔ nyí fá ǎ. Nǔ nyí fá téwúntéwún. Tɔ́ ce ɔ́, é nɔ fí bó é ka fá ɖo to mɛ fí káká káká é ɔ́, gbegbe ayǐ jɔ é wɛ fá jɔ, bɔ malɛnu jɔ. Katolíki jɔ bɔ d'é wú. Fá ɔ́, é nyí laboratoire amanɔ lɛ́ɛ tɔn. Nǔ e fá nyí é nɛ́. Ɖó nǔ ɔ́ mɛ wá wɛ é ɔ́, yě zán ama d'é jí, bɔ nǔ ɔ́ gbɔ ǎ. Yě ɖɔ á, mi bo ylɔ́ nǔgbóɖɔtɔ́ bó kanbyɔ́ ɛ jí lé, é ka ɖo mɔ̌ zɔn wɛ a jí. Nǔ e zɔ́n wɛ nyí laboratoire amanɔ lɛ́ɛ tɔn é nɛ́. Tɔn fánú wɛ nɔ se. Nǔ e ɖo mɛ ɔ́ wa wɛ é ɖe. É sixú nyí su ɖé wɛ ma ɖe ní ɖo hɛ̌nnu mɛ ǎ. Wɛ zɔ́n azɔn nɛ́ ɖo jijɛ wɛ. É wɛ zɔ́n nǔ nɛ́ wú wɛ wɛ. É ma yi se ɖo fánú ǎ ɔ́, é ná azɔn kpɛví ná ɖ'é wú káká bɔ é ná nyí kú n'i. É dɔn nǔ ɖaxó wá. É ka yi se fánú kpowun din, é sixú ɖo atávo ví azǐn bó ná yi xo ɖɛ nú ɖo asyɛ́n kɔn kpo ma jɛ asyɛ́n mɛ lě wɛ jɔ vǐ ɔ́, bɔ vǐ énɛ́ ná gán. É wɛ zɔ́n bɔ fá ɔ́ ɖɔ nǔ jɔ nǔ. Hǔn mi mɔ nǔgbó nú fá. Fá ɔ́ ɖɔ nǔ jɔ nǔ xésé nǔ e ɖɔ xwe 30 gbe, xwe 30 ɖíe ɔ́. Có è nǎ mɔ adɔgo towe nǔ e fá e ka nutɔ́ towe din é bǐ wǒ azɔ̌ wa égbé din. É ɖo mɔ̌. Eyɔ, é ná cɛ nú mi dɔkunnɔ. È ɖɔ gbɛn ka ɖi bó ɖɔ lǎlo. Mi nɔ se lǎlo, lǎlo. Nɛ̌ ɖɔ gbɛn ka ɖe bɔ lǎlo nyǐkɔ ka tɔ́n? Nǔgbó wɛ. Nǔ e zɔ́n bɔ è ɖɔ lǎlo é ɔ́, to ɔ́, Ajǎnu ɖokpó, Fɔnnu ɖokpó wɛ ɖó to ɔ́. Ajǎnu ɔ́ nyí adeyangbétɔ́, Fɔnnu ɔ́ nyí adeyangbétɔ́. Yě mɛ bǐ nɔ nya gbě. Yě bǐ nɔ nya gbě. Ényí Ajǎnu ɔ́ gosín Ajǎ dɔ̌n káká káká bó ɖo gbě nya káká, è nɔ wá kpé ɖo lǎlo. È nɔ wá kpé ɖo fí. È nɔ wá kpé ɖo fí. É ko nyí lǎlo ɖɛ̌ ǎ. É ko nyí lǎlo ɖɛ̌ ǎ. bɔ è wá hu la. È hu la é ɔ́, è wá zé la ta lɛ́ɛ ɖó gbe nú dadá Hɔnmɛ. Ajǎ lɛ́ɛ kún vɛ́ wǔ, lé nǔ ɖokpó ɔ́ ta dó wɛ mɛ bǐ gosín. Bɔ è zé la ta bó sɔ́ kpó anyǔ ɔ́ kpó bó sɔ́ hɛn nú dadá ɖo Hɔnmɛ. Bɔ mi ɖe wú ká bó hu la ɖo to ɔ́ mɛ a? Fí e jɛ lǎlo lǎlo ɖɔ lé jí é ní. La wɛ nyí lan e hu ɖo to ɔ́ mɛ jɛ nukɔn é. É wɛ ɖɔ lǎlo lǎlo. Lě lǎlo nyǐkɔ ɔ́ jɔ gbɔn é nɛ́. Lǎlo nyǐkɔ ɔ́ jɔ gbɔn é nɛ́. É ná cɛ nú mi. Hɛ̌nnu tɛ́ ka nyí hɛ̌nnu e sɛ yá mi bɔ è ɖɔ hɛn ké hɛn lé jɛ́n, amɔ̌ ɖɔ xɛlɛgbe sín kúnkan ɖokpó lɛ́ɛ jɛ́n kpo ɖo yiyi wɛ nɛ́? Mɛ e ɖo fí din déndén bó mɔ do ná hú nyɛ, bó mɔ do ná hú nyɛ mɛ e ɖo fí é. É kpó tɔ́ ce lɛ́ɛ kpó wɛ wa azɔ̌ ɖo to mɛ fí bɔ é tán é nɔ dodo ɔ́ jí. Bɔ é nɔ fí káká cóbɔ tɔ́ ce wá gosín fí. Có jɛ wá ɖo fí égbé din. Mi kanbyɔ́ ɖe ná ɖɔ. Òhun cóbó ná yi agba tɔn sá ɔ́, ná lɛ́ vɔ́ kan ɖokpó byɔ́ mi hwɛ̌ cóbɔ mǐ ná yi dɔn. Akɔ égbé din akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo bǔbú wɛ. Kanfla azɔn azɔn atɔn. A mɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ ɖo akpé ɖo Kútɔ́nu fí ɖé vlafo din bó kan. Akɔ étɛ́ nú a nyɔ́ mɛ ɖɔ kanfla lo nyí Jezu ví. Jezu ko kú bó bɛ́ nǔ énɛ́ bǐ hɛn yi. Nyí Mawu ví. Bɔ akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bǔbú wɛ. Tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín hwenu ɔ́, akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ jí è ko nɔ kpɔ́n bó nɔ nǔ lě vɛ́ mɛ lě ɔ́, é ná ɖu nǔ lě gbeɖé ǎ. É ɖó ná wa nǔ lě gbeɖé ǎ. Anǎ ɖíe, anǎ lɛ́ɛ din ná ɖu lan lě ǎ. Ayi atɔ́ ganmɛ ɖíe, ayi atɔ́ ganmɛ din ɔ́, tɔ́xwí yědɛɛ tɔn xwe hun nɛ́, ma se xwe hun nɛ́. É ka tunwun ɖ'ayǐ a? É tunwun ɖ'ayǐ ɖɔ nǔ lě vɛ́ mì a? É ná ɖu nya tɔn towe gbeɖé vlafo ǎ. É kún nɔ ɖu égbé bɔ é ɖo hɛn gblé dó gbɛzán tɔn wú wɛ. Yě mɛ bǐ tunwun égbé ǎ, bónú a ɖɔ nú yě ɔ́, ɖɔ Jezu ví wɛ nyɛ nyí. Nǔ lɛ́ɛ ɖo nǔ hɛn gblé dó nú mì wɛ, bɔ è sɔ́ tan kɔ ɔ́ mlǎmlá tɔn. Nǔ e vɛ́ akɔ è sɔ́ tunwun ǎ. Bɔ égbé ɔ́, è ɖo nǔ bǐ kpán nú hwɛndo wɛ, nǔ bǐ kpán nú hɛ̌nnu wɛ ɖɔ hɛ̌nnu wɛ ɖo nǔ lě wa dó mì wɛ, hɛ̌nnu wɛ zɔ́n bɔ un vo ǎ, hɛ̌nnu wɛ zɔ́n bɔ un gosín xwé gbe bó jɛ gbě. Alɔ é ka tunwun dodónu tɔn ǎ, é tan akɔ tɔn ǎ, nǔ e vɛ́ akɔ tɔn é tunwun ǎ. Ayi atɔ́ ganmɛ nú mi, mi hɛn mi ná mlá kpɛɖé ɖu mì a? Hɛn ná mlá. Mɛ e wa bló mɛ ɔ́ ɖo gbɛ bɔ è nɔ jɛ agbesa jí. Tɔ́gbó mǐtɔn ayi ɔ́ mɛ gbesa wɛ a? Tayínɔ ce wɛ ná mlá. Eyɔ, wú mi ayi tayínɔ gbasa. Ayi tayínɔ gbasa. Eyɔ. Mǐdɛɛ ayatɔ́ ví lɛ́ɛ ɔ́, ayatɔ́ ganmɛ jǐjǎ toto bɔ gansa. Akɔ nɔ adɔgblɛ́ mɛ, akɔ nɔ adɔgblɛ́ mɛ bó xɔ xɔ atɔn. Mɔ̌ e mlǎ ayatɔ́ ví lɛ́ɛ ɖɔ dó Fɔngbe mɛ. Ée nyɛ go nyí mɛ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, bǐ de tɔn din ɔ́, daá tɔn nɔ hɛ̌nnu wɛ nyɛ gosín. Tɔ́ yětɔn nɔ dǎ nyɔ̌nu ce wɛ. Mǐdɛɛ ɔ́ hwɛ nukpá nú mǐ. Énɛ́ wɛ Anagogbe ɔ́, é má nǔ nú nyɛ káká bɔ kpɛɖé ɖ'é jí. Mǐ ayatɔ́ lɛ́ɛ ké ɔ́, ɖo Anago mɛ din ɔ́, è nǎ ɖɔ ọmọ Atakumasa, ọmọ Alíɖɛmálɔnu, ọmọ Afidɛtsokpo, ọmọ Ekíli Ɛlangbɛgbɛ, ọmọ Abógúnjɛ, ọmọ Akpatolonifɔn, èjèjì ọwọ́ kan ògbégbá lé rí, ọmọ agbédígí wojú ẹ̀ ɖó, ọmọ àdínyàwún ẹ̀ pa, ọmọ adírókè títí ó ɖókè elú, ọmọ adírókè títí òníkè ọgbọ̀n, èèyàn kan ò jọmọ lọ, bɔ ìwọ nìkan ò sì jọmọ lọ ńkọ́? Kí ló lè ṣe? Ìjẹ̀ṣà àrídìí ìjẹ́ ná, ilé ọmọ rú rẹ̀ wá ń gbé fọn ná roko. Àyíká gba Ìjẹ̀ṣà, Ìjẹ̀ṣà má jẹ obì tó gbó, obì wẹ́wẹ́ làwa máa jẹ. Ìtọ́ mu alẹ́ nu, Ìjẹ̀ṣà ọmọ tiriwọ́wọ́ tiriwọ́wọ́, Ìjẹ̀ṣà ọmọ tiriwọ́wọ́ tiriwọ́wọ́, Ìjẹ̀ṣà òpó ńlọ ẹ̀dẹ̀ ńlọ. Ó, mi xo kpɛ́ ɖokpó ná jlɔ́ mi xo. Vodún étɛ́ mi ka nɔ sɛn hɛ̌n mitɔn nu? Sakpata yi. Sakpata yi nu. Kan xwé tɔn byɔ́. Mi kúdó hunzɔ́, mi kúdó hwɛndomɛzɔ́, mi kúdó mǐtɔn lɛ́ɛ sín azɔ̌. Nǔwa élɔ́ nǔwa dó nú wɛ. É nú hwɛndomɛnú mǐtɔn bónú è ɖe tɔn sa lě ɔ́, nǔɖé nɔ bló mì ɖo agbaza ce mɛ. Un nɔ mɔ ɖɔ un ɖo xwé nɛ́. Mi bo kúdó azɔ̌. Mi ná dó miɖée gésí mɛ ɖo yɛ ɖagbe kpɔ́n ɖo donu jí din ɖɔ fí e mǐ ɖe é, lě mi nyí é. Vodún e kpó mǐ kpó ka zɔn ɔ́, mi ná dó miɖée gésí bɔ mǐ ná se xá. Nɛ̌ ka ylɔ́ mi ɖɔ? È ylɔ́ mì ɖɔ Soyínkú Agbannɛ́hɛn Ohunlɛ́nu. Dit pasteur des diables. Pasteur des Des diables. Nɛ̌ gbɔn è ka sun nyǐkɔ nɛ́ mi? Ɖó a mɔ lɛ̌gbá wɛ nɔ vɛ́ sín nǔ nyanya ɖé wɛ nɔ bló. Mɛ nǔ wɛ nɔ bló ɖó. Nǔblóɖó wɛ nǔ wɛ nɔ bló ɖó. Ɛhɛn. Lě a ɖo Mawu sɛn bó wa nǔ nyi do ɔ́, Mawu ná gbɛ́ nú we. Mɛ a ka ɖo lɛ̌gbá sɛn bó bló nyi do ɔ́, é ná gbɛ́ nú we. Nǔ ɖokpó wɛ yě nyí. Mǐ ná ɖɔ xó din bó ná ɖɔ lɛ̌gbá xó din bó ná zɛ Mawu wú ǎ. Nú mǐ ná ɖɔ xó yɔxó ɔ́ nɛ́, ɖó Mawu ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ lɛ̌gbá ɔ́ tíin. Mi ɖɔ mi tunwun Mawu a? Nyɛ tunwun mɔ̌ ganjí ganjí ɖɔ Mawu ɔ́ wɛ tíin hwɛ̌ cóbɔ lɛ̌gbá ɔ́ wá tíin. Tɛ́ wú wɛ mi gɔn jlɛ́ Mawu dó ɖo gbɛzán midɛɛ tɔn mɛ din? Mawu ɔ́, é wɛ ɖó atín, bó ɖó kan, bó ka ɖó gbɛtɔ́, gběhan e nɔ wú é. Mawu ɔ́ jɛ́n ɖó ǎ é. Ahɛn, é wɛ zɔ́n bɔ sakpatá sakpatá e è nɔ ɖɔ é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ sakpatá ɖo ayǐ ɔ́ jí. Midɛɛ wɛ nyí sakpatánɔ égbé din. Sakpatánɔ ɖo égbé mɛ din. Ɖo fítɛ́ ɖíe mǐ ka ɖe égbé? Mǐ ka ɖo Lalo Gbefánjí ɖo Xlɛ́gbéxwé ɖě. Lalo Gbefánjí wɛ mǐ ɖe. Bɔ è ka ylɔ́ mi ɖɔ pasteur des diables. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ pasteur de diable. Ntɛ́ ka nyí sakpatá ɔ́? Sakpatá ɔ́, nǔ jɔ amɔ, jɔ amɔ, nǔ dodó mɛxó lɛ́ɛ, mɛxó lɛ́ɛ sín nǔ e è nɔ bló, bó ji tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, có wá ji tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ, bó wá ji daá mǐtɔn lɛ́ɛ, có wá ji mǐdɛɛ lɛ́ɛ, cóbɔ mǐdɛɛ wá jɛ jiji jí ɔ́, é wɛ nɔ hwlɛ́n mǐ, bó ɖo ayǐkúngban ɔ́ jí. Nɛ̌ ka gbɔn midɛɛ mi ka nyí sakpatánɔ égbé? Ani wú wɛ mi ka nyí sakpatánɔ tɔn? Ɖó vodún ɖěvo lɛ́ɛ ɖe kpɔ́kpɔ́kpɔ́ nɛ́, bɔ midɛɛ ka nyí sakpatánɔ. Éeǒ, cóbɔ nɔ ce ná mɔ xo ɔ́, adɔvɔ wɛ ɖe, bɔ è zé adɔvɔ ɔ́ zé, é ná ji vǐ é gló, é sɔ́ xo mɔ wɛ ǎ, bɔ è sɔ́ nɔ ce ɔ́ bó zé jó nú sakpatá bó xo ɖɛ n'i, bó ɖɔ ní é ji vǐ hǔn, é ná nyí vodún ɔ́ sín asi. Bɔ nǔgbó nǔgbó ɔ́, mɛ e ma mɔ xo kpɔ́n gbeɖé ǎ ɔ́, é wá mɔ xo nyɛtɔn. É mɔ xo nyɛtɔn é ɔ́, é ji vǐ ɔ́, é ja vǐ ɔ́ jí gbé ɔ́, sakpatá sín kpe ɔ́ jí wɛ è ji nyɛ dó. Bɔ nyɛ wá mɔ nyɛ ɖésú mɛ tunwun fí din ɔ́, un wá mɔ nyiɖée ɖo sakpatá ɔ́ lɔ mɛ, bɔ un wá nyí lɛ̌gbá ɔ́ sín asi. Lɛ̌gbá sí wɛ nú mì heelú ɖo fí. Fí élɔ́ din, fí e un ɖe élɔ́ din. Mi dó han ɖokpó xá ma kpɔ́n. Ajo mi dó e, yɛhwe ná hwe. É nɔ so nyi kú ka jo vodún tɔn dó ɔ́, mɛ̌ ka ná ɖo Yɛsu e ɖo mǐ wú é jí? Ajo mi dó, yɛhwe ná hwe. Ényí ɖɔ Xlɛ́gbé ka jo vodún tɔn dó, kpɔ́n mɛ̌ ka ná vɔ yɛhwe nú mì é? Ajo mi dó. É ɖo agbo wá gbɛ hɔn gogwe bó ɖɔ tɔ́ ce nú wɛ nɔ nyí. Tɔ́ ce nú wɛ mɛ, da e ji nyɛ é nú ma wɛ mɛ. Bó ɖɔ tɔ́ ce nú wɛ, tɔ́ ce nú wɛ ló, agban ná hɛn nú Mali é. Eya, sato, sato, eya mi sɔ́ mi. Tɔ́ ce nú wɛ ló, da e ji nyɛ é nú Mali é. Dó gbe nú mì ló, èmi kplé ɖé kɔn, wěgbájá ná gbalɔ ná. Kplé wɛ děkín nɔ kplé wá mì nɔ dó. Gbe wɛ un dó nú mì ló, mǐ kplé ɖé kɔn é, wěgbájá ná gbalɔ ná. Kplé wɛ děkín nɔ kplé wá mì nɔ dó. Gbe wɛ un dó nú mì ló, Lalo lɛ́ɛ mǐ kplé ɖé kɔn, wěgbájá ná gbalɔ nú mì. Tomɛ fí ɔ́, to ce wɛ nyí ǎ, ma hɛn fí ɔ́ gbeɖé ba yi xwé. Tomɛ fí ɔ́, to ce wɛ nyí ǎ, ma hɛn fí ɔ́ gbeɖé ba yi xwé. Ma hɛn fí ɔ́. É wá vívɔnu a? Éo, mi kúdó yɛ ɖaɖagbe kpínkpɔ́n. Mi kúdó yɛ ɖaɖagbe kpínkpɔ́n. Nyɛ ɔ́, nyɛ vo bǐ ɖo fí wɛ, bó ɖo xó lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó kpɔ́n sɛ́ dó wɛ, nǔ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó kpɔ́n sɛ́ dó wɛ mi ɖɔhun. Ée ka wá vivɔnu din é ɔ́, mi gbɔ mɔ̌ é ná nɔ lobo nyɔ́. Oo, Sakpatá lɛ́ɛ yě ji han mɛ, Sakpatá si lɛ́ɛ yě ji han, mi ka ji ɖě xá yě din a? Hwi mɛ e ji han xá yě ɔ́ sín Ajǎ Lǎlǒ dɔ̌n yě ɖo han jí wɛ bɔ hwɛ ka ɖo xwédo hwɛ tɔn gbe lobo ji xá yě nɛ́ é ɔ́, alɔ tɔn oke. Alɔ towe ɖíe. Tan e ɖo xɛlɛgbé tɔn mɛ é ɔ́, é nɛ́ mǐ se nɛ́. Din ɔ́, hweɖěvonu ɔ́, mǐ ná yi agɔ̌n ɖěvo jí nú mi, ɖó nǔvíví ɔ́ kpɛkpɛ wɛ é nɔ ɖu. Mi lɔ ka tunwun ɖɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ganmɛ jí wɛ mǐ nɔ nɔ sín. É kpo kpɔ́ gégé donu ɔ́, tan alɔkpa ɖětɛ́ ba mǐdɛɛ lɛ́ɛ ka ɖe lo ná se? Mǐ jí wɛ mi ná gbɔn lobo se dandan. Bɔ mi mɛ e nɔ kpɔ́n ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ mɛ é ɔ́, é nyɔ́ mɔ̌ pɛ́ɛ́. Mi mɛ e ko nɔ ba ná lɛ́ kpɔ́n ɖo adɔkíjé nú gbɛ ɔ́ sín mɔ lɛ́ɛ jí é wɛ ǎ é. Mi zín Racine Africa ɖo YouTube jí, mi ná mɔ yɛ ɖagbe ɔ́ lo lɛ́ vɔ́ kpɔ́n dó mɔ̌kpán jí. Amɔ̌ égbé hɔnmɛ tɔn e mǐ nɔ Ajǎ Lǎlǒ é ɔ́, mǐ ná lɛ́ ta ná. Nǔwiwa donu ɔ́ tɔn kan e xo é ɖe ɔ́, é dó agba wɛ zɔ́n dandan bɔ gbɛtɔ́ xomɛnyɔ́tɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ ba ná jɛ mǐ jí, bó nɔ́ ɖɔ alǒkan tɛ́ jí è ka ló gbɔn tawun, bó jɛ donu sín mɛ lɛ́ɛ jí. Ná lɛ́ flín we nɔví: 95 45 31 16, kabǐ 97 64 00 15. A xúxú dó hweɖěbǔnu ǎ, jɛ donu sín mǐ jí. Bɔ mǐ ka fí kpanya nú mi lɔ ɔ́ mɔ̌. Tan ɖěvo lɛ́ɛ kpo wɛ é, é ɖo kplɛlɛ. Mǐ ná nya gbe tɔn nú mi bɔ hweɖěvonu ɔ́, mi ná se gbɔn nǔwiwa mitɔn donu ɔ́ jí. Ganxixo élɔ́ mɛ din bónú nǔɖé ma sɔ́ xo dó nǔɖé wú ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, a dó gbe nú mi káká, bó dó gbe nú azɔ̌gbé ce Fabien Gogan kpódó nǎjínɔ mǐtɔn Amúsu kpó ɖɔ yɛ ɖagbe e sɛ́ dó mǐ bɔ mǐ se tan énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, gan élɔ́ mɛ fífá jɛ́n ná nyí nú yě, bó ka nyí nú mi mɛ e ɖo kpínkpɔ́n mǐ wɛ din lɛ́ɛ é. É ɖabɔ.